Есть те или иные хронические заболевания толстой кишки, например, неспецифический язвенный колит или болезнь Крона, или, например, у него ранее диагностировались полипы толстой кишки. Что касается геморроя, то к колопроктологу лучше обращаться, когда появляются первые признаки этого заболевания, и уже не доводить себя до тех или иных серьезных осложнений. Спасибо вам огромное. И в заключении напомню, что перемена в жизни происходит тогда, когда сила их желания превосходит силу привычек. Становитесь лучше и здоровее, и пусть наши рекомендации вам в этом помогут. И это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Будьте здоровы и всего доброго. Здравствуйте, у вас есть рассрочка? Конечно, есть. Только до конца мая в мебельном слоне Рум рассрочка до 12 месяцев без переплат на всю линейку товаров. Рум, Калинина 79, телефон 96 95 96. Сеть магазинов «Золото и стиль» – это завораживающий мир ювелирных изделий на любой вкус. Широкий ассортимент продукции ведущих мировых и отечественных производителей. Обручальные кольца, серьги, колье, браслеты и многое другое. Возможность приобретения в кредит. Сеть магазинов «Золото и стиль», улица Миллера 1А и ЦУМ, первый этаж. Хирургия катаракты со скидкой до 20%. Офтальма. Отличное зрение вблизи и вдаль по отличной цене. Телефон 33 33 22. В честь открытия клиники варикоза нет во Владикавказе только в марте. Прием флеболога всего 990 рублей. УЗИ ног в подарок. Клиника лазерной хирургии варикоза нет. Звони 77 01 01. Грандиозная распродажа ивановского текстиля во Владикавказе. Огромный выбор, низкие цены. С 20 апреля по 17 мая. ДК Горского ГАУ. Миллера 30. Декор-центр на Астана Кисаева 33А приглашает вас за выгодными покупками в отделы мебели, интерьера и света. Гибкая система скидок, в том числе рассрочка. Декор-центр. С нами выгодно. Улица Астана Кисаева 33А. Уӕ бон хорз, ирыстойнӕгтӕ, ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон а эфирӕй бӕрӕг кӕнӕм ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ушинскийы загъдау, мадӕлон ӕвзаг у адӕймаджы удыхъӕды дидинӕг, нӕ хъаруйы цӕджындз фӕлтӕрты хсӕн хид. Кӕмӕн нӕ цы нысан кӕны, Уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм абон ацы студийы. Куыд уынут, афтӕмӕй стӕм Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕлладуадзӕн парчы. Уый у Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ тӕккӕ зӕрдӕ. Нӕ телекомпани Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон фыццаг хатт сбӕрӕг кӕндзӕни ам. Нӕ уазджыты дӕр иурардӕм хондзыстӕм. Людӕ, ӕмӕ кӕд уазджыты кой скодтай ӕмӕ нӕм фыццаг чи сӕмбӕлд, уӕд уал уымӕ кӕсиккам. Ӕвзаг раст цыма удыгас у, уыйау ӕппынӕдзух кӕны ивгӕ. Уыцы фӕзынд арӕхдӕр банкъарынц, йемӕ чи кусы ӕмӕ йӕ чи уыны, уыдон. Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ фистӕгӕй цӕуын цыма Дзӕуджыхъӕуы уынгты бирӕ уарзыс, уымӕн ӕмӕ цыма ӕвзаджы ивдзинӕдтӕ фыццаджыдӕр уым рабӕрӕг вӕййынц, цӕмӕдӕр-мӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы. Ницӕмӕй фӕрӕдыдтӕ ӕппындӕр, Люда, раст ма уынгты нӕмттӕ дӕр ферӕн вӕййы арӕх алыхуызон фыстӕй. Цымӕ уӕд ахуыргӕндты цӕстӕнгас та ацы хъуыддагмӕ цавӕр у? Йе уымӕй ныртӕккӕ фӕрсдзыстӕм нӕ уазӕг Куыдзойты Анжелӕйы, филологон наукӕты кандидат. Дӕ бон хорз, Анжела! Кӕй боны хорзӕх, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ! Бузныг не ппӕты дӕр. Анжела, зӕгъ-ма, иугӕр мах растфыссынады кой кӕнӕм, уымӕй уал райдайӕм, иугӕр нӕм абон ахуыргонд ӕрбацыд, йӕ фыццаг уазӕг ахуыргонд у, уӕд. Раздӕр, зӕгъӕм, дзырдӕй райдайӕм. Фыстой фиййау, ныр та фыссынц фыййау. Цӕмӕн бахъӕуы дзырдты растфыссынад ивын? Дзырдты растфыссынад ивын бахъӕуы уымӕн, ӕмӕ фыццаджыдӕр уал уыцы растфыссынад сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы, сбӕрӕг фӕкӕнын фӕхъӕуы. Ӕмӕ ирон дзырдты растфыссынады ӕгъдӕуттӕ Ерманы фӕстагдӕр фидаргонд чи рцыдис, уыдон ныффидар кодтой ӕстайӕм азты дыккаг ӕмбисы. Уый фӕстӕ сӕм бирӕ ивддзинӕдтӕ хаст нал ӕрцыдис. Дыууӕ минӕм азты райдианы ног редакцигонд ӕрцыдысты, ома ивгӕ нӕ кодтой. Ивддзинӕдтӕ дзы бирӕ нӕй, кӕцыдӕр формулировкӕтӕ бӕлвырддӕргонд ӕрцыдысты, кӕцыдӕр дӕнцӕгтӕ ивд ӕрцыдысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый у сӕйраг документ. Дзырдты растфыссынады ӕгъдӕуттӕ ирон орфографимӕ пунктуацийы ӕгъдӕуттӕ зонутӕй. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцыдысты, ӕрцыдис орфографион дзырдуат. Дыккаг сӕйраг документ уый та у орфографион дзырдуат. Уыцы дзырдуаты фыст сты дзырдтӕ кӕрӕй-кӕронмӕ, айӕ ӕрбайсгӕ дзырдтӕ йӕ чи райдыдта, уый куыд сӕ фыссын хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йӕ куы байгом кӕнат, уӕд ӕркӕсдзыстут, кӕцыдӕр дзырдтӕн дзы ис дыгай хуызы фыстытӕ. Уый та у афтӕ, ома цавӕрфӕнды взаджы дӕр ис ахӕм нормӕ ӕмӕ вариант. Нормӕ ӕмӕ вариант. Уыцы вариант уый рӕдыд нӕ вӕййы. Фӕлӕ рӕстӕг рацӕуы ӕмӕ ӕвзаг ӕрдӕбон дӕхӕдӕг тынг раст загътай, уый удӕгас у, цардӕгас у организм у. Ӕмӕ ивгӕ кӕны, цыдӕр хуызы рӕзгӕ кӕны. Ӕмӕ йӕ уыцы вариант кӕнӕ парахат вӕййы ӕмӕ ныффидар вӕййы, кӕнӕ та фесӕфы ӕмӕ дзы нал фӕпайда кӕнынц. Йе та вӕййы афтӕ, ӕмӕ нормӕйы бынат бацахсы, ӕмӕ кӕддӕр фиййау фыст чи рцыдис, уый ныртӕккӕ фылдӕр адӕм фыссын райдыдтой ӕмӕ дзурын райдыдтой фыййау, ӕмӕ уый ныффидар ис нормӕйы хуызы. Анжела, ныхасы разӕй хатыр, фиййау чи ныффысса иимӕ, уымӕн рӕдыд уыдзӕни ӕви йӕ ы-имӕ чи ныффысса, дыууӕ варианты дӕр фыссӕн и? Рӕдыд дзы кӕцы у? Дыууӕ варианты дӕр фыссӕн ис, фӕлӕ йӕхимӕ гӕсгӕ литературон ӕвзаджы нормӕтӕ чи ӕххӕст кӕны, домӕнтӕ чи ӕххӕст кӕны, уый та бафси дзырдуаты, мӕнӕ фыццаг бынаты фыст чи ис, уыцы дзырд фыссӕт. Люда, цы зӕгъинаг уыдтӕн, цал хатты уыди махмӕ дӕр ма кӕм нормӕ, кӕм вариант, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕрӕдзи хсӕн мах дӕр стох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Иу нӕ иу фӕзӕгъы, иннӕ нӕ иу нӕхи дыууӕйы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕгас телекомпани. Уый тынг хорз у. Раджы Анжела кастӕн чиныг, Дзесты Куыдзӕджы чиныг, ӕмӕ дзы дзырд цавӕр уыди, уый нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ уыди иумӕ фыст. Ерӕй нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ мах та фыссӕм хицӕнӕй. Ма хъуыды кодтон, кӕс-ма, ам Дзесты Куыдзӕг ома раст фыссынады ӕгъдӕуттӕ нӕ зыдта, уый зӕгъӕн нӕй, стӕй уацмысӕн дӕр чиныгдоны редакци кодтаиккой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уый у дзурӕг, уыцы рӕстӕджы фыстой иумӕ. Ӕмӕ йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, скъоладзау куы кӕса, ӕмӕ уым иухуызон фыст куы уа, домӕнтӕм гӕсгӕ та йӕхицӕнӕй фыссын куы хъуа, уӕд ӕй хъуамӕ куыд базона адӕймаг, кӕмдӕр алы бон йемӕ дзырдуат йӕ нывӕрзӕны нӕ дары, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ куыд хъуамӕ базона, куыд фысгӕ у раздӕр, уӕддӕр растдӕр, ам мӕнӕ рӕдыдимӕ у, нӕу, куыд ӕй хъуамӕ бамбара? Хорз, йӕ уыцы ныртӕккӕ скъоладзаутӕ тынг размӕ цыдысты. Нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр куыд уынӕм, мӕнӕ айразмӕ сын хӕрзиуджытӕ лӕвӕрд ӕрцыдис бирӕ ахуыргӕнджытӕн, хорз ахуыргӕнджытӕ нӕм бирӕ и. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уыцы скъоладзаутимӕ куы фӕкусынц, уӕд сын фӕзӕгъынц, мӕнӕ йеуӕд ӕмӕ йеуӕд фидаргонд ӕрцыдысты мӕнӕ фӕстаг растфыссынады фӕстаг ӕгъдӕуттӕ мӕнӕ ахӕм хуызы, зӕгъгӕ. Скъоладзау куы кӕса уыцы чиныг, уӕд ӕй байгом кӕндзӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр фендзӕнис, кӕцы азы уагъд ӕрцыдис, уый. Ӕмӕ йӕ уӕд тынг хорз ӕнцонӕй бамбардзӕни, а, уӕдӕ уыцы азты мӕнӕ ацы дзырд фыстой афтӕ, зӕгъгӕ. Уый ӕрмӕст ирон ӕвзаджы миниуӕг нӕу. Уырыссаг ӕвзаджы чингуытӕ дӕр ма байгом ма кӕнут. Мӕнӕ 100 азы размӕ кой нӕ кӕнын. Мӕнӕ, зӕгъӕм, дыууынӕм ӕнусы фыццаг ӕмбисы чингуытӕ ма байгом кӕнут, ӕмӕ уым дӕр фендзыстут, абонимӕ абаргӕйӕ дзы цыдӕр хицӕндзинӕдтӕ кӕй ис, уый. На уый та уый ӕнӕмӕнг вӕййы, нӕ? Хъуамӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссай, адӕмыл сахуыр вӕййынц, ам та фӕивта дзырд, ӕмӕ йыл ацымӕ ногӕй ахуыр кӕ. Уый зын процесс нӕ вӕййы? Уый зын процесс нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ тынг, тынг сындӕггай ивынц растфыссынады ӕгъдӕуттӕ, тынг сындӕггай. Рацӕуы дзӕвгар азтӕ, ӕмӕ уыцы дзырдтӕ куы бабирӕ вӕййынц, нӕ, уыцы фӕзындтӕ куы бабирӕ вӕййынц, уӕд ахуыргӕндтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕрбадын хъӕуы ӕмӕ сӕ иу хуызы бакӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ уӕд иу кӕнӕ дыууӕ фӕткойы бахӕссынц уыцы растфыссынады ӕгъдӕуттӕм, уым диссагӕй ницы ис ӕмӕ сыл ӕнцонӕй сахуыр вӕййынц. Анжела, стыр хъаугъатӕм чи расайы, уыцы хъуыддаг ирон мыггӕгты растфыссынад зоныс ӕй дӕхӕдӕг. Зӕгъӕм, иуӕй-иутӕ фыссынц айлартӕ, иннӕтӕ айлартӕ, айларатӕ, айларатӕ. Сатана, Сатана фыссынц куы иухуызон, куы иннӕ бамбӕрстай, кой кӕнын уырыссаг дамгъӕимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Санаты иу уырыссаг дамгъӕимӕ, Санаты ирон дамгъӕимӕ. Иу ран иу хъуыддагмӕ ӕмӕ иу хъуыдымӕ куыд ӕрцӕуӕм? Иу хъуыдымӕ, мӕнӕ уал кӕд мыггӕгты растфыссынады кой кӕнӕм, уӕд нӕм цалдӕр дзырдуаты ис нӕ мыггӕгты номхыгъд, ӕмӕ уым дӕр фенӕн ис цалдӕр хуызты кӕй ис. Йӕ зӕгъӕм, иу ран цӕллагтӕ сты, иннӕ ран цӕллаггатӕ сты, иу ран хуритӕ сты, иннӕ ран хуриатӕ сты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый цы ран цӕрынц, цы районы цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ иутӕ зӕгъынц, уыдон иу мыггаг сты, иннӕтӕ зӕгъынц, хицӕн мыггӕгтӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ныффидар сты. Фӕлӕ мӕнӕ сӕйрагдӕр у, мӕнӕ уырыссаг дамгъӕтӕй пайда кӕнын кӕй райдыдтам ирон мыггӕгты фысгӕйӕ, уый уый раст нӕу. Уый у гуымиры рӕдыд. Биазыртӕ сты, бязыртӕ не сты. Сана Берозтӕ. Берозтӕ, ирон жы бӕрз куы ис, жимӕ ныффыссӕн уыд Берозтӕ ирон жимӕ ныффыссӕн цӕуылнӕ ис. Санатӕ у табуафси уырыссагау, уырыссаг шимӕ фыссӕн, фӕлӕ иронау ӕнӕмӕнгӕй фыссын хъӕуы ирон шиимӕ. Афтӕ Безатӕ дӕр уырыссаг жы фыссын дзы нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы ирон жы фыссын хъӕуы. Уӕд, зӕгъӕм, уырыссагау куы фыссӕм Сатана, зӕгъгӕ, ӕз мӕнӕ дӕлдзӕх чи цӕры, уыцы тыхтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ нӕхи нӕртон сылгоймаджы кой кӕнын. Арӕх ӕрцӕуы быцӕутӕ мӕнӕ уыцы хъуыддаджы тыххӕй дӕр. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уым диссагӕй ницы ис, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй дзы ӕнӕхъӕугӕ ассоциацитӕ ма уа, уый тыххӕй йӕ ныффыссӕн ис уырыссагау уыцы дамгъӕимӕ. Уадзӕм нӕ уазӕджы ӕви ма? Афӕрсӕм ма дӕ иу цыдӕр, Анжела. Йӕ рафты вӕййы ӕмӕ мыггӕгтӕ скъоладзаутӕ куыд фыссой раст, уый нӕ фӕзонынц. Ӕрӕджы дӕр уыцы ныхас рацыди, ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Ахуыргӕнджытӕ семӕ нӕ кусынц ӕмӕ сӕ нӕ фӕахуыр кӕнынц, уӕ мыггаг уал иронау раст фыссын сахуыр кӕнут, ӕви хӕдзары семӕ нӕ кусынц? Кӕмӕй райдайын хъӕуы, уӕддӕр уый, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хӕдзарӕй райдайын сӕ хъӕуы, мыггаг уымӕн фыссын ӕмӕ зоной. арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ суанг ма-иу нӕм факультетмӕ дӕр ахӕм студенттӕ ӕрбадзимӕ фарстой, мыггаг иронау раст фысгӕ куыд у, зӕгъгӕ. Нӕ, Нигер зындгонд Нигер ирон литературӕйы классик, бындурӕвӕрӕг на тулдз бӕлас Дзанайтӕй у. Акӕсут ма ныртӕккӕ Дзанайтӕ иронау Джанайтӕ куыд агӕпп кодтой иумӕ. Уый рӕдыд у. Уый рӕдыд у. Уый рӕдыд у. Хӕдзарӕй рацӕуын хъӕуы. Ӕмӕ цы хӕдзары йӕ сывӕллӕтты кой кӕнӕм, фӕлӕ сӕ кӕд мыййаг ныййарджытӕ дӕр нӕ зонынц. Хӕрзӕрӕджы, хӕрзӕрӕджы уыдыстӕм уыцы ныхӕстыл мах нӕхи телекомпанийы дӕр дзырдтам, ӕмӕ нӕ уазджытӕй иу афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, мах ӕппынӕдзух дзурӕм ныййарджытӕ нӕ дзурынц, ныййарджытӕ нӕ дзурынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ сидӕм сывӕллӕттӕм, ныййарджытӕм, уӕ цотмӕ дзурут иронау, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕхӕдӕг куы нӕ дзурой, уӕд сын цӕмӕ сӕм хъӕуы сидын, зӕгъгӕ, уый дӕр хъуыддагыл тынг сагъӕс кодта. Ӕмӕ уыдонӕн уыцы сабитӕн феххуысӕн та скъола дӕр ис. Мӕнӕ ныртӕккӕ сабитӕн бирӕ алыгъуызон студитӕ дӕр фӕзынди, иронау сӕ чи ахуыр кӕны, уыимӕ сӕ мыггӕгтыл дӕр ӕмӕ дзурыныл дӕр ӕмӕ ӕндӕр ирондзинады ӕндӕр фӕзындтыл дӕр. Мамӕ ахӕм хатдзӕг скӕнын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хатт ахуыргӕнӕг кӕд ӕппӕт хабӕрттыл нӕ ӕххӕссы, ныййарджыты дӕр уыд афтӕ, сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг фӕрсой, мӕ сӕ уый курӕг стӕм сывӕллӕттӕй, тыхсын уӕ кӕны, цымыдис уӕм кӕсы, уӕ мыггаг иронау фарс кӕн, цалынмӕ йӕ базонат, уӕдмӕ ма ныууадзут уӕ хистӕрты. Нӕ, Юра? Хорз, нӕ уазӕджы фӕндараст кӕнӕм, науӕд ацы дзӕбӕх хуры бынмӕ ӕртӕккӕ Атайдзӕни? Атайдзӕни, о, ӕмӕ ма нӕ цы зӕгъын фӕнды, ныр та нӕм ӕртӕккӕ уыдзӕни музыкалон саламондӕттӕм мах, ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ ма Ӕрыдоны районӕй дӕр йӕ арӕхстдзинад ын равдисдзӕн вокалон къорд «Галатея». Ирыстонӕн. Нӕй рӕсугъддӕр, нӕй уӕздандӕр йӕ адӕмӕй. Уӕллӕ комӕй, Дыгургомӕй, Къуыдаргомӕй, бирӕтӕ стӕм иууылдӕр Ирыстонӕн. Уарзон нӕ Ирыстон. Уарзон нӕ Ирыстон. Состой, состой, нӕ Ирыстон. Команда, команда, нӕ Ирыстон. Сӕрыстыр дӕн уымӕй ӕз, ирон кӕй дӕн. Мӕ зӕрдӕйы уидӕгтыл фыст мӕ Ирыстон. Уарзон нӕ Ирыстон. Уарзон нӕ Ирыстон. Мадӕмон сӕ ныфсты дӕ нӕ Ирыстон. Бӕласау фидар лӕуу нӕ Ирыстон. Зӕды къухтӕй ды рхаудтай нӕ Ирыстон. Алкӕмӕн дӕр кӕцы хатыр мӕ уарзон Ир. Мӕ уарзон Ир. Юра, заманайы зарӕг раст мӕхи зӕрдӕ дӕр зарын ӕркомдта. Фӕлӕуу-ма, нӕ ныхӕстӕ нырма ныр куы райдыдтам, уазӕг нӕм ис ӕмӕ уал ын ӕгасцуай сфӕразӕм. Цхойты Тамерланӕй зӕгъыс, мӕнӕ Ирон Федерацийы минӕварӕй. Уынын ӕй. Федтай? Цур бады. Ды та зарынмӕ рарӕвдз дӕ. Тамерланы гас нӕм цу ӕмӕ дӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Цалынмӕ а чызг нӕ ныззарыди, уӕдмӕ демӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм. Тамерлан, кӕсӕм дӕм ӕмӕ ӕрбацыдтӕ раст спортивон уӕлӕдарӕсы. Уый ӕвӕццӕгӕн афтӕ, ӕмӕ фынддӕсӕм майы нӕ уый цавӕрдӕр алыхуызон мадзӕлттӕ вӕййы ноджы ма Ирон Федерацийӕн дӕр. Фӕзы искуы истытӕ кусут? Нӕхи бӕргӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ мӕнӕ ацы ӕрдзыхъӕды фӕдыл куыд уыди, уый прогнозтӕм кастысты ӕмӕ, дам, сӕ фӕстаг, фӕстаг бон фӕивтам. Тӕссаг, дам, уыдис, цӕмӕй, дам, къӕвда ныууара. Афтӕмӕй баззадыстӕм мах дӕр, фӕлӕ нӕ уӕлӕдарӕс куыд уыди, афтӕмӕй ныууагътам. Куыд нын рауад афтӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уӕд фӕсивӕд ӕрынкъард сты. Мӕнӕ уыцы чындз арӕзтӕй куыд баззадис? Мӕнӕ уый цытӕ кӕнынмӕ хъавыдысты, хъуамӕ цытӕ федтаиккам? Ерыстӕн хъуамӕ уыдаид ирон спорты хуызты ерысты. Ӕмӕ мӕнӕ ам ракушкӕ кӕй хонӕм, сӕрдыгон театры, уым та хъуамӕ уыдаид ирон мультипликацион фильмтӕ ӕвдысттӕ. Фӕлӕ сӕ афтӕ рауадимӕ. хъыгагӕн, абон ахахх кодтой. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ма бацархайдзыстӕм мах ноджыдӕр уыцы хабӕрттыл. Нӕ фӕндты ма ис, мӕнӕ цы куыст кӕнӕм ирон мультипликацийы куыст, уымӕ ма иу договор бафтыдтам, ратӕлмац кӕнынмӕ хъавӕм ма иу мультфильм. Уый хуыйны Бӕх Юли ӕмӕ Стыр дугъ. Уымӕй дӕр гыццылгай райдыдтам кусын. Стӕй мӕнӕ кӕд ӕй хъуыды кӕнут, атест. Уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, Тамерлан. Чи ӕрхъуыды кодта, цавӕр хатдзӕгтӕ дзы скодтат уӕхицӕн, стӕй цы раиртӕстат уыцы хатдзӕгтӕй? Атест ӕрхъуыды кодтам, кӕд ма хъуыды кӕныс, уӕд мӕнӕ пандемия куы уыдис, йӕ тӕккӕ Уынгмӕ цӕуӕн куы нӕ уыди, уӕд. О, ӕмӕ куы нӕ уыди рацӕуӕн, рахизӕн. Уӕд хъуыды кодтам, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм, цы мадзӕлттӕ скӕнӕм. Мӕн ӕмӕ адӕм хӕдзары бадынц ӕмӕ дзы интернеты фӕрсты дӕр ӕвзаг искуыдты уӕлӕмӕ исын хъӕуы. Ӕмӕ уыди ахӕм хъуыды ӕрцыдис нӕ сӕрмӕ, мӕнӕ цы къордӕй уыдыстӕм, мӕнӕ дзырдӕбон Куыдзойты Анжелӕ дӕр ӕм уыди дӕр нӕ кусӕн къорды уӕнг у. Ӕмӕ уӕдӕй фыццаг аз рауагътам. Уый фӕстӕ национ фӕрӕзты министрадимӕ баныхас кодтам, цӕмӕй азӕй-азмӕ ногӕй уӕрӕхдӕрӕй-уӕрӕхдӕр кӕнӕм. Ме Хуыцауы фӕндӕй ацы аз дӕр рауадздзыстӕм, гыццыл та фӕуӕрӕхдӕр кӕндзыстӕм. Фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр хъавӕм скӕнынмӕ. Уымӕн ӕй райдтам кусын, цӕмӕй ма дзы бафтауӕм ноджыдӕр тесттӕ. Цы фӕпайда ис, цы хорзӕх цы федтам, уымӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ фарон нӕм 5000-мӕ гыццыл хъуаг адӕм рацыдысты уыцы тест. Уый размӕ аз уыдысты 3000-мӕ дӕр нӕ бахӕццӕ сты. Мӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм. Мӕ дзы 1000 адӕймагӕн та риударӕн нысӕнттӕ радтам. Цӕуылнӕ рахастон? Ома, ма ме ӕз дӕр не скодтон. Емӕ Хуыцау фӕндӕй ацы аз дӕр барӕсугъд кӕндзыстӕм, ме кӕронмӕ бакӕндзыстӕм. Ахӕм пълӕнттӕ нӕм и. Уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтам, Тамерлан, цыдӕриддӕр проекттӕ кӕнут, аразут, уӕдӕ ирон хъӕзтытӕ ног бацагурыныл, кӕйдӕр дзы гӕнӕнимӕ ферох кодтам, сӕ нал зонӕм, уыдоныл дӕр архайут. Цавӕрдӕр ног хъӕзтытӕ ма ссардтат? Уымӕн ма иртасӕн куыст дӕр кӕнут. Фарон рауагътам ӕххуысгӕнӕн чиныг, мӕнӕ физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдонӕн. Дыккаг хатт ӕй рауагътам фидар переплеты. Ӕмӕ апарахат кодтам ӕртӕккӕ национ фӕрӕзты министрады руаджы, национ политикӕйы министрады руаджы апарахат кодтам ӕппӕт скъолатыл. Мӕнӕ ма нын дзы Дзӕуджыхъӕу баззадис, ма Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕм дӕр ма кӕд бахӕццӕ кӕниккам дзӕбӕхӕй уыцы ӕххуысгӕнӕн чингуытӕ, уый ма дзы уыцы чиныг, уыцы ӕххуысгӕнӕн чиныджы та ис мӕнӕ зӕронд ирон хъӕзтытӕй спорты хуызтӕм кӕй раивтам, нормировать кӕй скодтам, ахӕм спорты хуызтӕ. Мӕ уыцы куыстыл дарддӕр дӕр архайдзыстӕм. Знон нын дӕуӕ Тельманы номыл цы уынг ис, уым интернат, скъола-интернат и. Ном ерыстӕ скодтам, знон мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрцыдысты. Мӕ тынг дзӕбӕх фӕхӕцыдысты, нӕртон хъӕзтытӕ фӕкодтам. Ерӕй мӕнӕ социалон хӕстӕ дӕр рапарахат кодтам абон. Мӕ кӕй фӕнды, уый сӕм бакӕсӕд, куыд дзӕбӕх ацыдысты, афтӕ. Фатӕй дӕр хызтам, ивазӕнтӕ дӕр кодтам, дурыппарӕн дӕр дзы уыдис. Бастӕй хӕцдӕр дзы уыдис, ну, цалдӕр хуызтӕ. Тамерлан, Люда, цалынмӕ мӕнӕ ныхас кодтат кӕрӕдзийы хсӕн, уӕдмӕ уӕртӕ аивӕй мӕ цӕст дардтон, ӕмӕ иу сывӕллон цады былмӕ бацыди, ме мад иронау хыл кодта, ӕртӕккӕ дам дӕр анӕмдзынӕн, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй, Тамерлан, иннӕ фарст. Сымах кусут рӕзгӕ фӕлтӕрыл хъуыдыимӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕ куысты ахадындзинад ӕнкъарут рӕстӕджы цыдимӕ? Уынут ӕй? Иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдыстӕм студийы, мӕ нӕ дзырдтам ирон ӕвзагӕн йӕ хъысмӕт цы у, уый кӕнгӕ у паддзахадӕй. Ӕхсӕнадӕй кӕнгӕ нӕу, бинонтӕй кӕнгӕ нӕу, ӕхсӕнадон ӕмбырдтӕй кӕнгӕ дӕр нӕу комкоммӕ. Паддзахад куы нӕ бакуса ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй куы нӕ фӕкӕса уыцы ӕвзагмӕ, не взагмӕ, уыцы направленитӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ зын у цӕуылдӕр ныхас кӕнын. Мӕ уынӕм мах, цы бакусӕм, цы скӕнӕм, цы мадзӕлттӕ рацӕуынц, уыдонӕй уынӕм, ӕвӕццӕгӕн дзы нӕ зӕрдӕ дӕр куы нӕ раид, уӕд нал сӕ кӕниккам. Уынӕм дзы адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕмӕ дзы фӕстӕмӕ дӕр цыдӕр дзуаппытӕ райсӕм. Фӕлӕ уыцы куыст хъуамӕ уа паддзахадон бындурыл ӕвӕрд. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дыууӕ Дыууӕ къорды сты ӕвзагӕн. Фыццаг уый ахуырады системӕ. Мӕ ахуырады системӕйы хъӕуы мызд дӕр фылдӕр кӕнын, мӕнӕ чингуыты кой дӕр фӕкодтам, мӕ чингуытӕ дӕр бацалцӕг кӕнын хъӕуы, фӕлӕ дзы конкуренци куы нӕ уа чингуыты дӕр, кӕрӕдзиимӕ гыццыл ерыстӕ куы нӕ кӕной, чи сӕ уадзынц. Махмӕ иу къорд вӕййы, мӕ сӕ уыдон уадзынц, мӕ сӕ уадзынц. Мӕ, фӕлӕ нӕм нӕй ӕндӕр, мӕ цы бындурыл равзӕрой ног фысджытӕ, чингуытӕн дӕр ахӕм бындур дӕр нӕм нӕй, материалон бындур. Стӕй уыцы хъуыддагӕй алы аивадон, алы аивадон кусӕндон дӕр хъӕрзы. Театрмӕ баулӕфын уым дӕр афтӕ зӕгъынц, нӕй нӕм дарддӕр цӕмӕй бавналӕм ӕмӕ дарддӕр цы кӕнӕм. Уый тыххӕй иу азӕй иннӕ азмӕ уынӕм уыцы иу спектакльтӕ ӕрмӕст ӕндӕр цӕсгӕмттимӕ. Дыууиссӕдз миллиарды бӕрц у нӕ бюджет. Дыууиссӕдз миллиарды бӕрц. Уӕййогтӕ систой мӕнӕуый размӕ азтӕм. Ӕмӕ уыцы дыууиссӕдз миллиардӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ Конституцийы, мӕнӕ республикӕйы Конституцийы иунӕг нысан ис паддзахадон уӕнгтӕн, ӕмӕ кӕцы у сӕйраг нысан фыст, уый ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ йӕ райрӕзт барӕсугъд кӕныны нысан. Ӕндӕр дзы ахӕм нысӕнттӕ Конституцийы фыст нӕй. Ме уыцы нысанмӕ цӕмӕй сӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ йын бахӕццӕ уӕм, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ гыццыл фылдӕр материалон ӕгъдауӕй фӕкӕсӕн дӕр ӕмбӕлы. Мӕ ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Уый фӕстӕ та куы сӕ радтай, ӕхца куы радтай министрадтӕн, уӕд сӕ фӕрсгӕ кӕн, цы фӕкодтат ӕхца. Мӕ кӕй хъӕуы, уый дзы бадын дӕр скӕн, кӕй хъӕуы та, уый та уӕлӕмӕ сис. Чи равдисай куыст, уый. Мӕ дзы фыццаг уымӕй райдайын хъӕуы, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахуыргӕнджытӕн дӕр дзы бафтауын хъӕуы сӕ мыздмӕ, цӕмӕй гыццыл цӕмӕдӕр тырной, мӕ уыной, мӕнӕ ирон ӕвзаджы ӕмӕ ирон литературӕ ахуыргӕнӕг кадджын уа, гыццыл иннӕтӕй уӕлдӕр ӕвӕрд уа, цӕмӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Стӕй йӕ бӕрӕг кӕнын хъӕуы, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн кад кӕнын хъӕуы канд фынддӕсӕм майы нӕ ӕмӕ уый агъоммӕ, фӕлӕ ӕппынӕдзух цӕстдард хъуамӕ цӕуа. Ахӕм хъуыды дӕр ма бахастам, нӕ эфиры дӕр ӕй дзырдтам, Юра, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзагимӕ баст чи у, уыдонӕн Цӕгат Ирыстоны сӕ мызд хъуамӕ уа фылдӕр. Уыдонмӕ хауынц сымах дӕр чи кусы, зӕгъӕм, журналисттӕ дӕр, нӕ телеуынад чи кусы, газетты чи фыссы, ӕрмӕджытӕ чи ӕмбырд кӕны ӕмӕ разӕнгард куы нӕ кӕнай адӕймаджы, уӕд. Цӕмӕй сӕ зӕрдӕ фӕлӕууа ӕппынфӕстаг. Науӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нырма цыма гыццыл саст бынаты сӕхи нкъарынц, афтӕ мӕм фӕкӕсы, кӕнӕ дыккаг бынӕтты. Хицауадӕй, паддзахадӕй кӕнгӕ уыцы хабар. Мӕнӕ комкоммӕ зӕгъын, эфиры кӕд стӕм, уӕд бафтаут уыцы ахуыргӕнджытӕн ма ирон ӕвзаджы цы фӕрӕзтӕ фӕзынынц, уыдонмӕ мызд бафтауын хъӕуы, комкоммӕ зӕгъын. Ӕндӕр дзы фыццаг этапыл дзы ницы хъӕуы. Фӕлӕ дзы хцайы фӕрӕзтӕ дзы куы фӕфылдӕр кӕнӕм, уӕд та дзы хъӕуы къантрол. Къантрол. Тамерлан, кӕддӕ исчи фехъуса, уӕд мах дӕр нӕ зӕгъдзыстӕм, куыд фӕзӕгъынц нӕ Дӕуӕн та бузныг, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай, бӕрӕгбон хорзӕх ма дӕ уӕд иу хатт ӕмӕ цыдӕриддӕр уӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ ис, уыдон уын сӕххӕст уӕнт. Ӕрмӕст иннӕ фынддӕсӕм маймӕ нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр алы ӕнтыстытӕй уӕ фӕндаг рухс куыд кӕна, уый зӕрдӕ. Нӕ фидӕны ӕвзагӕн хуыздӕр куыд уа, афтӕ. О, ӕнӕмӕнг. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Юра, мах та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ акӕсӕм нӕ иннӕ уазджытӕм. Иугӕр ӕвзаджы кой кӕнӕм, йӕ раст фыссыны гъдӕуттыл. Тамерланӕн ӕ тесты тыххӕй загъта, махӕн нӕ эфир хуыйны ӕ эфир, ӕмӕ уӕдӕ иронау фыссын куыд зонӕм ӕмӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц нӕ фӕсивӕд, уый та ныртӕккӕ равдисдзыстӕм ӕмӕ базондзыстӕм, нӕ иннӕ уазджытимӕ куы аныхас кӕнӕм, уӕд иу рӕсыстӕм ӕмӕ цӕмӕ кӕсӕм. Бон хорз, мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕвгӕ райдайӕм, цӕмӕ цы Цӕмӕ цы ӕрбахуыдтам, уымӕй, нӕ? Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны агъоммӕ глобалон диктант фыстам нӕ студийы. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ацы мадзал комкоммӕ эфиры сарӕзтам фыццаг хатт. Науи та нӕ студийы ӕртыккаг хатт ацыди. Мӕнӕ ам Хетӕгкаты Къостайы парчы та цӕуы фыццаг хатт нӕ студи. Мӕ расӕгъгӕйӕ ирон ӕвзагыл диктант фарон ныффыстой 4000 адӕймаджы, ацас та 5000 ӕмӕ ӕрдӕг. Уый у зынгӕ фылдӕр. Ӕмӕ нӕ студимӕ мах ӕрбахуыдтам. Диктант хуыздӕрты хсӕн чи уыди йӕ ныффыссыны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уыдоны. Ӕмӕ сын арфӕ ракӕнӕм, Люда. Арфӕ уын кӕнӕм. Зонут ӕй, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райстат, уый? Зонынц ӕй. Бацамонӕм ӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, уыдон сты Бедойты Алан ӕмӕ Тъехты Элинӕ. Тъехты Элинӕ. Уӕ бон хорз. Элинӕ у студенткӕ, Алан та у нырма скъоладзау, нӕ? Алан ӕм ссыд раст чызджылӕй. Элинӕ, ды та кӕцон чызг дӕ? Хъахъхъӕдурӕй. Хъахъхъӕдурӕй. Йе рдыгӕй ссыдтӕ. Федтай, ирон ӕвзаг куыд ӕнгом кӕны адӕмы, куыд сӕ бӕтты, уый? Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы ӕрбангом кодта, нӕ? Зӕгъут-ма, фӕсивӕд, Алан, дӕуӕй райдайӕм. Диктанты фыццаг хатт архайдтай? Скъоладзау дӕ нырма? Алы аз дӕр фӕфыссӕм глобалон диктант. Ахӕм гыццыл бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы, фенхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Цал хатты фыстай, басӕтт? Иу-ӕртӕ хатты уже фыстон. Кӕцы къласы дӕ бахатт? Иуӕндӕсӕм. Афтӕ зӕгъыс, бӕрӕгбонау, дам, нын вӕййы, та мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, цымӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытӕ фӕзӕгъынц, ныртӕккӕ куы нӕ ныффыссат, фӕлӕ диктант, уӕд уын дыууӕтӕ сӕвӕрдзыстӕм, ӕви барвӕндонӕй ацӕут? Нӕхи фӕфӕнды мӕ. Ӕхсызгон вӕййы. Цӕмӕй? Ну, Дӕ зонддзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Нӕ мадӕлон ӕвзаг уарзӕм. Адӕм цыдӕр Уый фӕзминаг Джызӕлы фӕсивӕд сты. скъола иууылдӕр афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр афтӕ. Зӕгъ-ма, Тамерлан, ӕмӕ ма де Тамерлан зӕгъын, Алан, бахатыр кӕ, ӕмӕ ма демӕ исчи фӕфыссы диктант ӕви ды иунӕг вӕййыс? Ну, иунӕг куыд вӕййын, къласӕгтимӕ афтӕ. Ага. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, мадӕлон ӕвзаг, дам, ныртӕккӕ фӕсивӕды хсӕн уыйас парахат нал у, уӕд ды уыцы хъуыды. Дер горӕтты куыд уый дӕ зонын, фӕлӕ хъӕуты уӕддӕр баззади. Цал хатты загътон, Люда? Элина ӕнкъард кӕнын райдыдта. Райдыдта, райдыдта ӕнкъард кӕнын. Элина, дӕ хорзӕхӕй, диктант фысымӕ куы рбадтӕ, уӕд куыд загътай дӕхицӕн, куыд ӕй ныффысдзынӕ? Дзӕбӕхӕй ныффысдзынӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ диктант фыстон дыккаг хатт, фарон дӕр ӕй фыстон. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, куыд ӕй ныффыстон, уый мӕ дарддӕр никуыдӕм уал арвыстон. Фӕлӕ ныр дзӕбӕхӕй ныффыстон, мӕхи сарӕзтон хорз ӕмӕ хорзӕй ныффыстон. Уӕлдай тынгдӕр та мӕм фӕцыд йӕ текст ӕмӕ уый дӕр мын стыр ахадгӕ ӕххуыс уыди. Зӕгъ-ма, Элина, дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы фӕцыди текстӕй, цы дзы райстай дӕхицӕн? Цгъойты Хазбийы текст уыди, кӕд нӕ Цгъойты Хазбийы текст. Дыууӕ ирыл дзы сдзырдтой, ӕмӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат иу кӕй кодтой, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕмӕ уӕлдай ӕххуыс мын уый кодта текст фысгӕйӕ. Ирина, ды дӕ фидӕны ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ацӕуынмӕ хъавыс скъоламӕ, кусынмӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз гыццылӕй ерынмӕ мӕхи уацхӕссӕгӕй уыдтон. Фӕлӕ цард мӕнгард у. Куыд уыдзӕн, бӕрӕг нӕй. Гӕнӕн ис ма ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусдзынӕн дарддӕр. Уый рӕстӕг йӕхи ӕвдисдзӕни, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, дӕ цӕстытыл ауайӕд ма ды бацыдтӕ фыццаг хатт мӕнӕ Алан цы кары у, уыцы къласмӕ. Иуӕндӕсӕм-дӕсӕм къласонтӕ, уыдонимӕ ӕнцон дзурӕн нӕ вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Йӕхӕдӕг нырма гыццыл чызджы хуызӕн у, уымӕн зӕгъ. Уый тыххӕй дӕр, стӕй ма иу ма фыццаг хатт къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕнӕн дӕсӕм кълас радтой. Ӕмӕ цавӕр ныхӕстӕй сразӕнгард кӕнис ды уыцы сывӕллӕтты, цӕмӕй сӕ хъус ӕрдарой ӕвзагмӕ, ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр дӕсӕм-иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ гыццыл арӕхстджындӕр вӕййынц ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзгӕ. Уый хъӕуы чи цӕры, уыдон? Ӕз мӕ зӕрдӕ дарын, горӕты чи цӕры, уыдон дӕр уарзынц сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йыл цымыдисӕй архайдзысты. Ног та уыцы сывӕллон ӕрхъуыды кӕнон, уӕртӕ цадмӕ чи фӕцӕйцыди, ме мад иронау кӕм ахуыр кодта, уый нӕ. Ӕмӕ ма цафӕрсӕм арӕх фехъусут иннӕ азтимӕ баргӕйӕ уынджы ирон дзырд, ирон ныхас? Ды уӕддӕр горӕт арӕхдӕр вӕййыс, Элинӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕ Фӕлӕ Алан та йӕ бон уӕвгӕ дӕр фистӕгӕй ӕрбацӕуын у горӕтмӕ. Джызӕлмӕ куы бахӕццӕ и горӕт, зӕгъгӕ, Алан дӕ хъуыдытӕ мӕнӕ Людӕ цы фарст радта, уый фӕдыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕг уже фӕфылдӕр сты иу гыццыл, иронау чи дзуры, уыдон, фӕсивӕд дӕр. Стӕй хистӕртӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы мӕ уый фӕсивӕдӕн йӕхицӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Кӕмӕндӕр мӕн ӕхсызгон иронау сдзырдтон, зӕгъгӕ. Маршруткӕйы фӕцӕйцӕугӕ дӕр куы сдзурай, уӕддӕр зӕронд адӕм уже бацин кӕнынц мӕ. Ӕхсызгон вӕййы уый дӕр. Ныртӕккӕ нӕ уый алы программӕтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ кӕнынц. Чидӕр цы раст зӕгъгӕйӕ, къуылыхӕйгӕнгӕ, къуылыхгомау кусы уыцы программӕтӕй, фӕлӕ сымахмӕ куыд ӕрыгӕттӕм, цы уӕ фӕндид, цавӕр мадзӕлттӕ уӕм кӕсы сымахмӕ ахсджиагдӕр, цӕмӕй нӕ ӕвзаг арӕхдӕр хъусӕм уынджы, фидардӕр кӕна, парахатдӕр кӕна? Куыд уӕм кӕсы? Цытӕ хъӕуы? Мультфильмтӕ мӕнӕ Тамерланимӕ ныхас кодта, мультфильмтӕ кӕнынц, кӕмдӕр ирон хъӕзтытӕ амонынц скъолаты. Йӕ зӕгъӕм, мӕхӕдӕг ӕй уыдтон, республикӕйы ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны агъоммӕ цас мадзӕлттӕ цыдис, уый ма ӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр афтӕ куы кусой ӕмӕ дарддӕр куы архайой ӕвзагыл, уӕд хъӕддыхӕй-хъӕддыхдӕр кӕндзӕн. Ахӕм ныхас фехъуыстон, цӕмӕй, дам, не взаг хъӕддыхдӕр кӕна, уый тыххӕй, дам, хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ бакусын, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыды у. Йӕ зӕгъӕм, вӕййы ма конкурс, ӕркаст ирон дӕн ӕз, зӕгъгӕ. Мӕхӕдӕг дӕр дзы цалдӕр хатты архайдтон, скъоладзау куы уыдтӕн, уый. Мӕ уый дӕр у тынг ахсджиаг куыст, бӕрнон куыст бакӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ ахӕм мадзӕлттӕ аразгӕ не взаг хъӕддыхдӕр кӕндзӕн. Юра, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕн, мӕ фӕнды, нӕ уын ӕй загътам, фӕлӕ уын чысыл фӕлварӕн сараздзыстӕм. Иугӕр диктанттӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл ныффыстат, уӕд Илинӕ фыццаг райдайдзыстӕм дӕуӕй. Мӕнӕ дӕ уӕ фӕстӕ ис фӕйнӕг, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй уӕхи разилут фӕйнӕгмӕ. Илинӕ, дӕу бацӕуын хъӕуы уӕртӕ уыцы гӕххӕттыты цурмӕ, ӕмӕ дзы ис дзырдтӕ, ӕмӕ дзы сымах хъуамӕ дамгъӕтӕ бафыссат. Зӕгъдзыстӕм уын ӕй, цӕмӕй рахъуыды-бахъуыды бирӕ ма кӕнат. Хӕлынбыттыр стыр бӕстӕ хъаст кӕнын ӕмӕ ныббыхсын. Ныббыхсын. Дӕ хорзӕхӕй сыст, бацу мӕ дзы цы дамгъӕтӕ хъӕуы, уыдон бафысс. Кӕд гӕнӕн и, уӕд галиу рахизырдыгӕй лӕуу афтӕ. О, райсомтӕ фломастер, о, дӕ хорзӕхӕй. Хӕлынбыттыр. Дзургӕйӕ кӕрмӕст цы фыссыс? Хӕлынбыттыр, стыр бӕстӕ, хъаст кӕнын, ныббыхсын. Ерманы хъаст кӕныны дызӕрдыг кӕнын тыххӕй ма ис хъаст саразын ӕмӕ хъаст кӕнын. Ӕмӕ хъаст кӕнын дӕхӕдӕгӕй загътай, уӕд ӕй ныффыстаиккам, хъаст сарӕзтой, зӕгъгӕ. Ам та хъаст кӕны йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы. Нӕ, уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Ӕз ма бафтаудзынӕн ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ иуӕй-иу дзырдуӕтты уӕртӕ фыццаг дзырд хӕлынбыттыр фыст вӕййы. О, йӕхӕдӕг ӕй загъта, кӕс-ма. Сымахӕрдыгӕй мыимӕ дзурынц. Мӕнӕ ӕрдӕбон Юра, мах Анжелӕимӕ, Куыдзойты Анжелӕимӕ ууыл ныхас кодтам, ӕмӕ цавӕрдӕр дзырдтӕ алыхуызон орфограммӕтӕ вӕййы. Мӕнӕ ацы дзырдыл мах абон райсомӕй Юрӕимӕ ныхас кодтам, ӕз мын ныффыстон, Юра та загъта ныфысгӕ у. Мӕ йӕ интернеты сбӕрӕг кодтам дзырдуаты, ӕмӕ дзы уым и ныфысгӕ. Куыд растдӕр фысгӕ у, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ. Ны у. Сраст кӕнон. Уадзӕй, уадзӕй Иугӕрӕй афтӕ ныффыстай, Йӕ сӕрмӕ йын иннӕ дамгъӕ дӕр ныффысмӕ адӕм ма хӕццӕ кӕной. О. Мӕнӕ стыр та цӕмӕ райстам. Арӕх дамгъӕ ш-йы разӕй ныффыссынц кӕнӕ ӕ кӕнӕ ы. Мӕ дзы уыцы дамгъӕтӕ фыссын нӕ хъӕуы. Цӕмӕн уый зоныс? Цӕмӕн уый зоныс, Элинӕ, дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ. Филологон факультеты ахуыр кӕныс ӕмӕ. Стыр бӕстӕ у. Иуӕй-иу хаттӕй поэтикон уацмыстӕ фенӕн вӕййы, зӕгъгӕ дзы куыд бафтауынц, уый, фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕстдӕр рифмӕ ӕмӕ цӕмӕй ӕмдзӕвгӕйы такт, зӕгъгӕ, ма фехӕла, уый тыххӕй. Хъаст кӕны, бамбарын кодта, нӕ? Разы стӕм йемӕ? Фӕлварӕн. Уӕдӕ та ма азы дӕр бафыссон дзы. Уадз уый дӕр, уый дзы нӕ хъӕуы. Уӕд уӕртӕ фӕстаг дзырдӕй та цы зӕгъдзынӕ, Элинӕ? Ныббыхсын. Раст зӕгъгӕйӕ, фыццагӕм куы кастӕн ацы дзырдмӕ, уӕд ӕз ӕнхъӕлдтон дзырд ныттыхсын у. Ныттыхсын дӕр гӕнӕн ис, фӕлӕ мах ныббыхсыны кой кӕнӕм. Мӕнӕ хурмӕ бадынӕй быхсӕм ма уый тыххӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕ дзы ныффыстай уыцы дамгъӕтӕ? Мӕ зонын ӕй, уый фыссын Быхсынӕй, быхсын нӕ. Стӕй разӕфтуан ны фӕстӕ дамгъӕ фӕдывӕр вӕййы. Уый дӕр зондзынӕн. Алан нӕ фӕлварӕнӕй баззад. Сомон, Аланы нӕ фӕлварӕнӕй нӕ ныууадздзыстӕм. Мах ныртӕккӕ ӕз Аланӕн дӕр йӕ хӕслӕвӕрдтӕ фенын кӕндзынӕн. Игоры хатыр. Элинӕйӕн бӕрӕггӕнӕн ӕвӕрӕм. Фондз ын сӕвӕрдтам. Цы хорз ахуыргӕнӕг Иу диктант ма ныффыста Элинӕ, афтӕ дӕм кӕсы. Сылгоймаг, дам, налатдӕр вӕййы, цыппар сӕвӕрдтаин. Ӕви нӕ, фӕлӕ дыууӕхуызон куыст ацыд дзырдты Цӕй абон бӕрӕгбон у, Людӕ, уый хатыр ын фӕуӕд. Айдӕуон, айдӕуон ныууадздзыстӕм зӕрдыл дарынӕн. Чи зоны, ӕмӕ йӕм искуы ркӕсдзынӕ ӕмӕ та-иу рымысдзынӕ абоны эфир. Алан, ды дӕ хорзӕхӕй мӕнӕ Элинӕ кӕм лӕууы, уырдӕм бацу. Адон сты ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ ды филологон факультеты студент нӕ дӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ хорзӕхӕй дӕуӕн дӕр уыцы хӕслӕвӕрд. Так. Дӕ бон сӕ дзурын. Ӕвӕццӕгӕн сӕ зӕгъӕм, цавӕр ныхӕстӕ сты, уымӕн ӕмӕ дзы алыхуызон цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнӕн и. Фыццаг дзырд ныффыста. Ныффыста. Дзургӕйӕ кӕрмӕст цы фыссыс, уый цыдӕр гыццыл Ныффыста. фыссыс, Алан. Дыууӕ фыимӕ. Так, ам та мыггаг. Ам та дыууӕ г-имӕ мыггаг. Фӕсивӕд. Фӕсивӕд. Цымӕ цы уаид? Фӕсивӕд. Ам дӕр дыууӕ сыимӕ. Ӕнцад уал хъусӕй лӕууӕм. Фӕсивӕд. Уым та хъӕуккаг. Хъӕуккаг. Куыддӕр мын афтӕ рауадысты мӕ. Дыууӕгай. Сраст сӕ кӕнон нӕ, ӕви ма уӕдӕ? О, афтӕ уӕдӕ. Сырххуызӕй фыстай уӕд ма дзы дӕр сырхӕй ӕфтауон. Мӕнӕ дзы иу хъӕуы ахахх кӕнын. Иу. Уӕвгӕ уыцы рӕдыд бирӕтӕ фыс кӕнынц. Бирӕтӕ. Уыцы дзырд уый тыххӕй рахаста мардӕм. Уыцы дзырд уый тыххӕй. Мӕнӕ ам та хъӕуы, мӕнӕ афтӕ. Цы бӕрӕг кӕнын сӕвӕрдзыстӕм Аланӕн? Иугӕр фондз сывӕрдтай, уӕд цыппарӕй къаддӕр нӕ. Кӕс-ма, Алан, дӕ зӕрдӕ дын ӕлхӕдта. Фӕлӕ Юра, ды уал сӕ ныхӕстыл адар, чысыл лӕвӕрттӕ нӕм йӕ бон нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ уазджытӕн, ӕрыгон ӕмӕ сывӕллон чи уыдонӕн, хорзӕхӕй ӕрбадут. Уыцы лӕвар дын уый фӕстӕ дӕхицӕн ратдзыстӕм, Алан, ма йыл дӕ гӕххӕттын ферох кӕнын нӕ бауадздзыстӕм. Элина, зӕгъ-ма, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ирон филологийы факультеты студенткӕ дӕ, ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта уырдӕм? Ныртӕккӕ, дам, ахуыргӕнӕг уӕвын, уӕвгӕ дӕр уыйас кадджын нӕу, фӕлӕ дӕу та мызд дӕр уыйас нӕ исы. Мӕн ӕрдӕбон нӕ фыццаг уазӕгимӕ ууыл ныхӕстӕ кодтам, нӕ уӕ разӕй цы уазӕг уыди, уыимӕ. Ома, дам, сын сӕ мызд фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Ды уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, ӕмӕ мызд фӕфылдӕр уыдзӕн? Мӕ гӕсгӕ, дӕ куысты хъуамӕ, дӕ куыст хъуамӕ дӕ зӕрдӕйӕ уарзай. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕнды мӕ уыцы ран кусын. Мӕ мыздыл, ӕвӕццӕгӕн, ныхас дӕр хъуамӕ ма цӕуа. Уый хорз дзуапп у. Имӕ дӕ дзуаппы тыххӕй ӕвӕццӕгӕн лӕвар. Лӕвӕрттӕ уын кӕнӕм, уыдон нӕ телекомпанийы нысанимӕ. Юра, адӕттӕ дӕ хорзӕхӕй. Хорзӕхӕй Ирина, уый дӕуӕн. Адонӕй цай куы цымат битъынаймӕ, уӕд-иу ӕрхъуыды кӕнут абоны бон. О, стӕй Алан, мӕнӕ дӕ гӕххӕтт ма ферох кӕ. Охимӕ ахӕсс. Ахӕсдзӕнӕй. Саунддзӕнӕй. Ӕмӕ-иу дзӕбӕх раст фыссын ӕгъдӕуттӕ сахуыр кӕ. Хорз, мах дарддӕр цӕуӕм. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Бузныг уын. Дзӕбӕх ут. Люда, ирон ӕвзаг кӕм рӕзы ӕмӕ нуарджын бӕласау йӕ къалиутӕ кӕм ахъӕлӕхсар вӕййынц, уыцы бынат у хъӕу, ӕрдӕбонӕй Тамерлан дӕр загъта. Юра демӕ разы дӕн, уым фӕзынынц цыргъзонд ныхӕстӕ, ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ худӕджы абарстытӕ. Йе уырдыгӕй ацӕуынц Хъӕлдзӕг ныхӕстӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ цымыдисаг хабӕрттӕ. Ирон ӕвзаг кӕм цӕры ӕмӕ ирдхуызӕй кӕм рӕзы ӕмӕ зыны, уый уыцы иу хъӕу у Хуымӕллӕг. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыдис нӕм сӕ культурӕйы хӕдзары разамонӕг Ер хъуамӕ ӕртӕккӕ мах хъуамӕ фехъусӕм мадӕлон ӕвзаджы ахорӕнтӕ ӕххӕстӕй. Чи рбацыд, уый дӕр зӕгъдзыстӕм, уый у не мдзурӕг Акъуаты Заремӕ, Хуымӕллӕджы культурӕйы хӕдзары директор, уый загъта Юра. О. Заремӕ, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз ӕмӕ дӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Заремӕ, зӕгъ-ма. О, радта мын микрофон, йӕхӕдӕг ӕм хуыздӕр сарӕхсти Заремӕ. Бузныг. Зӕгъ-ма, Заремӕ, уӕ къорды тыххӕй ма нын иу цалдӕр ныхасы зӕгъ. Абон цӕимӕ ӕрбацыдысты, лӕвар нын скӕндзысты, фӕлӕ уал ӕй нӕ хъӕр кӕнӕм. О, уӕ культурӕйы хӕдзары хабӕртты тыххӕй иу цалдӕр ныхасы. Хуымӕллӕджы культурӕйы Хуымӕллӕджы Кӕсӕбиты Митяйы номыл культурӕйы хӕдзар, Дзугтӕгаты Хъазбеджы номыл нӕ театр. Ӕхсай дыккӕгӕм азы райста, радтой адӕмон театры ном. Уыдӕй абонмӕ нӕ къорд кусы, нӕ адӕмон театр. Зындгонд режиссертӕ нӕм фӕкуыста Цӕлыккаты Мӕирбег, Магкӕты Арсен, Мӕхъиты Валодя, Галазты Земфирӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Абон нӕ къорды разамонӕг у нӕ республикӕйы адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт. Ӕрдӕбон куыд загътой, мыггӕгтӕ раст нӕ дзурӕм, зӕгъгӕ, Айлараты Айларты Асӕхмӕт. Заремӕ, зӕгъ-ма, уӕ къордмӕ куыд ӕгъдауӕй бафтынц? Ӕрмӕстдӕр уӕхи хъӕуккӕгтӕ сты? Ӕрмӕстдӕр нӕхи хъӕуккӕгтӕ. Мӕ зӕгъӕм, тынг курдиатджын адӕймаг уӕм ӕрбацыди, фӕлӕ иронау бынтон хорз нӕ дзуры. Райсиккат ӕй? Уымӕ куыстмӕ ӕви адӕмон театры коллективмӕ? Уый режиссер куыд зӕгъа, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕнхъӕл нӕ дӕн. Хир нӕ зонӕм. Зарима, ма дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, нӕ уый хуымӕллӕг у мӕнӕ ирон ӕвзагӕйттӕй кӕм фысыс, ахӕм хъӕу, нӕ ирон хъӕу. Йӕ ном дӕр цӕйаргъ у. Хӕстӕгдӕрӕй дӕр гыццыл дӕр. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, чи уӕм ӕрбацӕуы, уыдон ӕрыгӕттӕ сты фылдӕр уӕ театры архайджытӕ, хистӕр кары адӕм. Стӕй ныртӕккӕ афтӕ зӕгъынц, ӕрыгӕтты, дам, алы ранмӕ дӕр хъӕуы тыххӕй ласын. Сымахмӕ та хъуыддаг куыд у? Ис, зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕрыгӕттӕ дӕр иннӕ къорды хистӕр фӕлтӕр дӕр нӕм ис ахӕм архайджытӕ нӕм и, ӕмӕ ӕхсай дыккӕгӕм азы Ирмӕ абон онг нӕ театры чи хъазы, ахӕмтӕ. Иу дзы у Хъуылаты Аким, ӕртӕккӕ дӕр ӕй фендзыстут, стӕй уӕд Дзгойты Сергей. Уӕдӕ нӕм ӕрыгон фӕсивӕд дӕр, ӕрыгон фӕсивӕд дӕр цӕуынц, хъазынц. Ӕртӕккӕ дӕр нӕ спектаклы ӕрыгон фӕсивӕд хъазы сау лӕппуйы Гигалаты Давид ӕмӕ Кцойты Дзерассӕ. Люда, ӕрдӕбон дӕр ма загътам мӕ мод дӕр, ныр дӕр ма уыцы ныхасмӕ раздӕхын фӕнды. Заремӕ, зӕгъ-ма, афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ уазджытӕ дӕр ӕй дзырдтой, ӕрмӕст мӕхи кой нӕ кӕнын. Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, ирон ӕвзаг кӕд искуы цӕргӕ баззайдзӕн, уӕд уый у хъӕу. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ. Цӕмӕн? Хайыр хъӕуы мидӕг уӕддӕр та адӕм кӕрӕдзимӕ иронау хуыздӕр дзурынц, ирон ӕгъдӕуттӕ, не гъдӕуттӕ, нӕ хабӕрттӕ иууылдӕр иронау ӕмӕ нӕ хистӕр кар иронау дзурынц, мӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдоны фӕзмынынц. Иугӕр адӕмы кой скодтам, ӕвзаджы кой, уӕд мӕм цымыдисаг фӕкӕсы. Мӕнӕ хаттӕй-хатт куы хъусай, нӕ, уӕд ӕй бамбарӕн вӕййы, ацы адӕймаг кӕцы районӕй у, мӕ ма раст кӕцы хъӕуккаг у, уый дӕр бӕрӕг вӕййы. Мах Юрӕимӕ афтӕ нымайӕм, ӕвӕццӕгӕн Юрӕ тӕккӕ нӕ нӕ зӕгъдзынӕ. Ӕмӕ ӕппӕты рӕсугъддӕр ирон ӕвзаг Ӕрыдоны районы. Алчидӕр йӕхи районы стафты зӕгъдзынӕн мӕ рахизфарсы районы. Ер махмӕ Ольгинская ӕндӕр дзырды пълан цӕни Хуымӕллӕгӕн ӕндӕр алкӕцы хъӕу дӕр Брутӕн дӕр Уӕдӕ Заманхъулы ныхас у. Уӕдӕ дӕлӕ нӕхи Ӕрыдоны районы кӕмӕй загътай, уый Кировы хъӕу, Къостайы хъӕу, Рассвет. Уымӕн цы мбал нӕй. Алчидӕр йӕхи хъӕуӕй, нӕ? Уӕд ма афтӕ, Заремӕ, ды ирон ӕвзаг, дӕуӕн ирон ӕвзаг цы нысан кӕны? Уый мауал мын зӕгъ фыццаг, стӕй гӕнӕн и дыккаг фарст дӕр сӕвзӕрдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕймаг кӕддӕриддӕр дзура иронау, фыццаджыдӕр иронау, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ нӕ не взаг уой Ирыстон райгуырдыстӕм ӕмӕ Заремӕ ма афтӕ куы фӕзӕгъынц, ирон ӕвзаг, дам, ӕлгъитынмӕ йеддӕмӕ ницӕмӕн хъӕуы, зӕгъгӕ, дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, фаг хъӕздыг нӕу не взаг? Ау, не взагӕй ма хъӕздыгдӕр та кӕм ис, алчидӕр йӕхи взагӕй ӕппӕлын, мах ӕвзагӕй, ирон ӕвзагӕй хъӕздыгдӕр ма кӕцы взаг у? Ма уый дӕр хъазгӕмхасӕнты ныхас вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр. Ма уӕд уӕ спектакльтӕ ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл вӕййынц? Ӕрмӕстдӕр. Ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Ӕртӕккӕ нӕ спектакль «Сау лӕппу» сӕвӕрдтам Асӕхмӕтӕн йӕхи фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыдис. Иугӕр ӕрхӕццӕ стӕм ӕмӕ сусӕгдзинадӕн йӕ гыццыл фарс фегом кодтам, уӕд ӕй зӕгъгӕ дӕр кӕнӕм, цы уыдзӕни, уый, нӕ? Цӕуылнӕ? Заремӕ, уӕдӕ мах ныртӕккӕ абон иунӕгӕй не ссыдтӕ, уый зонӕм, ӕмӕ мах хъуамӕ ӕртӕккӕ нӕм чи кӕсы, уыдон, уыдонимӕ иумӕ бакӕсӕм уӕ культурӕйы хӕдзары ӕвӕрд спектакль «Сау лӕппу» иу чысыл скъуыддзагмӕ. Ӕмӕ дарддӕр Хъаздзысты дзы Хъуылаты Аким, Уалыты Таймураз ӕмӕ Дулаты Альбинӕ. Йе ркӕстӕр фӕсивӕды кой та раздӕр ракодтон. Ксойты Дзерассӕ ӕмӕ Гигалаты Давид. Бузныг, кӕсӕм сӕм уӕдӕ. Табуафси бакӕсут. Гозекка, О, Гозекка, уыцы лӕппуйыл дӕ цӕст никуы рхӕцыди, Черменӕй зӕгъын. Мӕ фыдфынтӕ дӕ хай, кӕд мӕ цы фӕтӕрсын кодтай? Цӕмӕй йын фӕтарстӕ? Уартӕ йӕхи хъуыдыйы ауадис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Хи хъуыдымӕ цӕуыны дуар уартӕ гом у. Фӕдзӕхсгӕ йын кодтон, дӕ къах дуары къӕсӕрӕй ма равӕр, йемӕ кӕсыс. Цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕныс, цӕмӕй? Дӕ фырт у мӕ йӕ уадз, адӕм дӕр базоной, кӕдмӕ йӕ ӕмбӕхсдзынӕ. О, зарджытӕ мын куыд скӕной, афтӕ дӕ фӕнды? Ууыл та дӕ раздӕр хъуыд ахъуыды кӕнын. Мӕ мастыл мын цӕхх куы нӕуал калис. Уӕдӕ негр лӕппу дӕр дын ӕз куы ныййардтон. Кӕлӕнгӕнӕг дӕ, кӕлӕнгӕнӕг. Дӕ фӕндиаг мӕ Хуыцау фӕкодта. А гормон, гормон. Кӕд йӕ буар сау у, уӕддӕр дӕ туг де стӕг у. Цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕныс, замманай фырыхъулы хуызӕн лӕппу. Уынаффӕ кӕнын ӕнцон у. Афӕрс ма дӕ чызджы, кӕд ыл мыййаг уый цӕст ӕрхӕцыдис. Гьер цытӕ дзурыс? Ӕмӕ дысон иннӕ бонтӕй хъауджы кӕрчытӕй раздӕр куы схуыссыд. Тӕрсгӕ дӕр ма йын фӕкодтон, зӕгъын мын, кӕд мыййаг рынчын фӕцис. Уомӕ цы нӕ вӕййы? Уӕд та се хсӕн ныхас рауад, уӕддӕр та кӕстӕртӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарынц. Дис дыл кӕнын, мӕнӕ лӕг! Гьеныр мӕ чызгӕн дӕ фыртимӕ хъуамӕ цы ныхас уа? Уымӕ дӕр афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ уарзон ныхӕстӕ кодтой. Кӕд Жанемӕн лӕппу загъта, кӕдӕм цӕуы, уый. Гъемӕ хорз, афӕрсдзынӕн ӕй. Уау! Цы кодтай? Мӕ чызг! Цы кодта дӕ чызг? Йӕ уаты! Цы йӕ уаты? Мӕнӕ мӕ чидӕр куыд бабын кодта! Дӕлӕ мын Гацыры фырт Сафарбегы дзух бакой-бакой кодта. Ма мын ӕй аскъӕфа уыцы хӕлд! А дӕ бонӕй уай, Гацыры фыртӕн фондз усы уыди, уый дын йемӕ уӕнды. Уӕдӕ мӕ цымӕ чи бабын кодта? Цӕй рагацау дӕр устӕ ныттон марадз, цӕмӕй йын фӕтарсты? Кӕд лӕппуимӕ ис, уӕд та? Кӕимӕ? Зӕгъын, кӕд Черменимӕ ис. Кӕм хъуамӕ уа мӕ чызг мӕнӕ дӕ лӕппуимӕ? Кӕм-иу ӕй куы зонин, уӕд ма дӕу фӕрсын. Эй, кӕд дӕ... Хӕтмӕ хӕдзар куыд уыди? Хӕтмӕ хӕдзар куыд уыди? Хӕтмӕ хӕдзар куыд уыди? Нӕуал ис. Цы кодтай? Хӕтмӕ хӕдзар куыд уыди? Хъӕубӕсты ис сырсыд. Хӕтмӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ хорзӕхӕй мӕ хӕдзар мӕ хӕдзаргӕнӕн бахордтай. Сырсыди уый ма нын бамбарын кӕн. Сӕумӕцъӕхӕй дын мӕ бахордонӕй хъӕдмӕ куы рараст уаин. Куыддӕр уӕлмӕрды размӕ схӕццӕ дӕн, афтӕ дын Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ хӕдзар кой мауал скӕн. Куыддӕр уӕлмӕрды размӕ схӕццӕ дӕн, афтӕ дын мытылты зӕронд дзӕппазӕй дыууӕ марды куы рахизиккой, сылгоймаг мӕ нӕлгоймаг. Сылгоймаг? Цавӕр сылгоймаг? Мӕнӕ дӕ чызджы карӕн уыдзӕн сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг. Сӕ иу урс, иннӕ сау-сауид. Ӕз мӕ фырдиссагӕй бӕхуӕрдонӕй гуыдатӕ фӕтластон, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Уактемыр, ай хорзы нысан нӕу. Иугӕр сау хӕйрӕг ӕргом рацыд, уӕд хъӕубӕстӕм цыдӕр фыдбылыз ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фыдбылызыл та ма иу сыкъатӕ вӕййы. Кӕд дӕ цӕстыл истӕуа, Афӕхъо? Ӕрӕппыррасыг дӕр нӕма дӕн. Мӕхи дыууӕ цӕстӕй сӕ федтон. Ацу, ацу, Афӕхъо. Дӕ хабӕрттӕ дын мах нӕ фехъуыстам. Дзургӕ дӕр сӕ макӕмӕн ракӕ. Адӕмӕн ӕмбисонд фӕуыдзынӕ. Ау, нӕм ӕууӕндут? Уӕу, мах дыл ӕууӕндӕм, фӕлӕ дыл утӕппӕт адӕм дӕ баууӕнддзысты. Ацу ӕмӕ дӕ бӕхуӕрдоны кой бакӕн. Мах дӕр исты кӕндзыстӕм. Цӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ ӕрра рахоной. Мӕнӕ ма мӕ чызг куыд фӕхудинаг кодта. Цымӕ дӕ цӕмӕй фӕхудинаг кодта? Ныр ӕй хъӕубӕстӕ исчи куы фена, уӕд. Уӕд цы, зарджы-заринаг фӕуыдзыстут? Уомӕн ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мӕ чызгимӕ тезгъо кӕна, ӕссарӕд-иу йӕхи хуызӕн. Йӕхи хуызон та цы хоныс? Цӕвиттон дын дӕ хинӕйдзаг митӕ цыма нӕ зонын. Ды мӕнӕн исты маст скӕна, куы нӕ скӕна, уӕд дын цардад нӕ кӕны. Цавӕр хинӕйдзаг митӕ? Мӕнгдӕр зӕгъӕгӕн йе взаг бахуыскъ уӕд. Кӕд дзы фсӕрмы кӕныс, уӕд ӕй арвит, ӕмӕ дзы мах дӕр фервӕзӕм, ӕмӕ дзы ды дӕр фервӕзай. Ды, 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 ды цы дӕу зоныс, ды, ды. Дзур, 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 сфӕразай. Ды, ды, Сылгоймагӕн адгӕнӕн. Цы загътай? Аргъуан къуырмайӕн дзӕнгӕрӕг дыууӕ хатты нӕ цӕгъды. Бузныг. Уый ӕнхъӕл дӕр дын нӕ уыдтӕн. Фӕндараст. Ахуысс, ахуысс ӕнцад хуыстӕй, Цалынмӕ маст дӕ зӕрдыл нӕй. Ӕз дӕ хӕссын хӕлар куыстӕй, Ныр уал мӕ туг мӕ риуӕй дӕй. Нӕ бӕстӕ, нӕ хицау, ды нӕ зоныс, кӕм стӕм. Нӕ хорздзинады нӕ ӕмбӕрстӕй ныр дзӕгъӕлдзу кӕй сыстӕм. Не нӕдихтӕ сӕ паддзахӕй тыхст куы вӕййынц. Сӕ дин, сӕ бӕстӕ, се гъдауӕй уыдон хицӕн куы кӕнынц. Дӕ дин, дӕ бӕстӕ де гъдауыл иттӕг тынгӕй куы дзурай, дӕ худинаг де гадыл адзал лӕварӕн куыд курай. Туркаг зӕрдӕ ма райсай, дӕ туджы ртах кавказаг. Аха. Уӕд бырста. Ныр та ма ӕнхъӕлдӕн мӕ кафӕн дзабыртӕ агуринаг фесты. Федта, иу ран хынджылӕг кӕныс, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы ӕз Ахуыр кодтай, зӕгъыс? Дӕуӕй та бафӕлварӕм. Зӕгъын, зӕгъын, зарынмӕ бырста. Ныр та ма хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кафӕн дзабыртӕ дӕр бацагурон. Юра, ды хынджылӕг кӕныс, фӕлӕ сӕ рӕстӕджы мӕ фӕндырӕй цӕгъдын куы нӕ ныууагътаин, уӕд чи зоны, абон ирон цагъд акодтаин. Байрӕджы дын уӕдӕ фӕлтау цӕгъдын чи зоны, уыдонмӕ байхъусӕм ӕмӕ сын ныхасы бар раттӕм. Реуазты Алан ӕмӕ Хӕбӕлаты Есения сты нӕ уазджытӕ. Раттис сын сӕ. Аю Есенияйы ӕмӕ йӕ хицауӕн дӕттын табуафс Есения. Бузныг. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон дзурӕм ирон ӕвзагыл, национ хъуыддӕгтыл. Ноджы ма йӕ зондзыстут, ацы аз расидтысты национ аивады азыл. Нӕ? Уӕ хорзӕхӕй, дӕуӕй райдайдзыстӕм, куыд хистӕр, афтӕ тӕккӕ Есениямӕ дӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ цы нысан кӕны дӕуӕн аивад? Дӕ цард цӕмӕ сбастай фӕсивӕдимӕ? Рӕсугъдӕй кӕддӕр хъуамӕ баздаин бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ мӕнӕ ам нӕхи училищейы службӕмӕ. Ацахуыр дзы кодтон ӕмӕ ацыдтӕн ӕфсадмӕ. Ӕфсадӕй куы рцыдтӕн, уӕд ахуыргӕнӕг чи уыди по специальности балалайка, уый ацыдис куыстӕй ӕмӕ бацыдтӕн ӕндӕр куыстмӕ. Фӕлӕ уыцы куыстӕй куы рацыдтӕн, милицийы куыстмӕ, пенсимӕ куы рацыдтӕн, уӕд уӕддӕр балалайка уӕддӕр мӕ зӕрдӕ уыди мӕ зӕгъын, мӕ дӕсныдзинад цас зоны, йӕ зоны, уӕддӕр мӕ сывӕллӕттӕн зын искӕй бацамонын, цӕмӕй сӕфт ма уа. Алан, зӕгъ-ма, ӕмӕ йыл дӕхӕдӕг кӕм фӕцалхтӕ уӕвгӕ уыцы дӕсныйадыл? Уый нырма скъолайы ахуыргӕнӕг. Фӕлӕ Елхоты. Елхоты, фӕлӕ зонддӕр адӕймаг йӕ дӕсныдзинад цӕмӕй фӕфылдӕр кӕна. Ма ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн, фӕлӕ Цӕмӕ дӕ бафарстон, афтӕ зӕгъыс, ӕфсадмӕ ацыдтӕ, уым дӕ никуы бахъуыди, мыййаг? Уымӕн Уӕрӕсейы балалайкӕ цы амоны, уый иууылдӕр зонын. Ӕфсады дӕр куы нӕ арвыстой нӕ Сыктывкармӕ уыдис конкурс Налимов номыл. Налимов это был такой известный балалайка арӕзта. Мой ном уыдис уыцы конкурс, мӕ уырдӕм уым дӕр мӕхи равдыстон. Ныртӕккӕ цы къордимӕ кусыс, уыдон чи сты, цы кары адӕм ӕмӕ уӕ архайд куыд цӕуы? Сты дыууӕ къорды. Иутӕ сты гыццылтӕ, дыгай кълӕстӕм чи цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕрмӕнадон сты Радуга, седьмой классмӕ чи цӕуы, ахӕм. Хистӕр. Адоны сархайддзинад ахъыр ис уже Ирыстоны мидӕг, йӕ нӕ хонынц. Уымӕй размӕ Елхоты уыдис отчетный концерт колледж культурӕйы ӕмӕ Сослан Дзуцев мӕ нӕ бацагуырдта. Махӕн, дам, ӕхсызгон уыдзӕнис, иу ӕвдыстам куы ракӕниккат махимӕ, уый зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон нӕхи равдыстам семӕ. Алан, афтӕ зӕгъыс, ахъыр ис сӕ кой ӕмӕ ма уымӕй дарддӕр кӕмыты архайдтат, стӕй уым цавӕр хӕрзиуджытӕ ӕрхауди иу? Ма сӕ басусӕг кӕ. Хӕрзиуджытӕ бирӕ ницы дипломтӕ радтой, писмотӕ, кӕм нӕ хъӕуынц. Кӕм ма ӕвдыстат уӕ арӕхстдзинад? Районы мидӕг. Районы мидӕг. О, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ нӕ дӕсныдзинад куы равдыстам колледж культурӕимӕ, Уӕд нӕ ӕрбахуыдтой семӕ ноджыдӕр равдисынмӕ ирон театрмӕ. Уымӕн дӕсӕм июны уыдзӕнис, мӕ дам, уым дӕр махимӕ уӕхи равдисут, зӕгъгӕ. Стӕй ма нӕ Воложанин Евгений, уый дӕр нӕ ӕрбахуыдта уырыссаг театрмӕ. Ома, дам, уырыссаг цӕхтӕ дӕр нӕ ма кӕндзыстут, уым дӕр сын цыдӕр ӕвдыстдзинад уыдзӕнис, мӕ дам, уым дӕр уӕхи равдисут, зӕгъгӕ, махимӕ. Махӕн тынг ӕхсызгон у, кӕддӕр ма нӕ агурынц ахӕм дӕсныдзинад адӕм. Мӕ раст бамбӕрстам, уый фӕстаг рӕстӕг ахъӕр и уӕ кой. Фӕстаг рӕстӕджы у. Мӕ уый цӕимӕ баст у, цымӕ куыдтӕм кӕсы? Цӕимӕ баст у, ӕвӕццӕгӕн, мӕ куыст равдисын интернеты дӕр. Стӕй уазджытӕ дӕр цӕуынц, уыдон дӕр фенынц, уыдон дӕр кӕмыты дӕр архайынц. Мӕн ӕрбахонынц, афтӕ куыддӕр мӕн фӕстаг рӕстӕджы виппайды размӕ тынг райдыдтон. Мӕ уый сымахӕн хорз у ӕви фӕллайгӕ кӕнут? Иттӕг хорз. Разы стут уыцы хъуыддаг? Фӕлтӕрддзинад. Нӕ дӕсныдзинадмӕ тынгдӕр тынгдӕр кӕнын. Тыххӕй ахӕм дӕсны адӕмимӕ куы цӕгъдай Сослан, Дзуццаты, Воложанин, уӕд уыдонӕй хъуамӕ гыццыл сӕрӕндӕр хъуамӕ уай. Сӕхицӕй. Сӕхицӕй. Сӕ размӕ цы хӕс Нӕ тӕрсынц зындзинӕдтӕ иудзырдӕй. Люда, цӕмӕй нӕ кӕстӕр уазӕг дӕр ӕнкъард ма кӕна, уый тыххӕй Есения мӕнӕ дӕ разамонӕг афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, уым дӕр фӕархайӕм, ӕндӕр концертты дӕр архайӕм, цавӕрдӕр ахӕм сфӕлдыстадон фембӕлдты дӕр фӕархайӕм. Зӕгъ-ма, дӕхимӕ артисткӕйы номӕй дӕ бон сдзурын у ныр? Цӕмӕн афтӕ зӕгъыс? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы балалайкӕ. Бацыдтӕн, мӕ ӕмбал бацыдис ӕмӕ мӕ фазон хоймӕ дӕр бацыдтӕн. Куы базыдтон, что балалайкӕйы, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Концерты выступать бирӕ кӕнӕм. Цал азы дыл цыди фыццаг хаттӕй дӕ къухмӕ куы райстай, уӕд балалайкӕ? Шестой къласмӕ цыдтӕн ӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди балалайкӕйы цӕгъдын. Ма дӕ цӕгъдтытӕ фылдӕр цавӕр вӕййынц, уӕ цӕгъдтытӕ? Ирыстоны тыххӕйтӕ, уырыссӕгтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ. Ома алы адӕмыхӕттыты нӕ? Мадам, куыд кӕсы Есения, абон ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнӕм нӕ? Цыма национ музыкӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг баст сты кӕрӕдзимӕ искуыд, куыд ӕй ӕнкъарыс? Баст сты. Куыд цымӕ? Дӕхи зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр цӕгъдтытӕ цӕуынц? Ирон. Ирӕттӕ? Дӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр сты? Ӕмӕ дзы, куыд фӕзӕгъынц, дарддӕр ӕй акъахӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы уӕд зындӕр та кӕцы у? Керчы бӕстӕ, Газдановский хонгӕ. Уыдон зынтӕ уал нымайыс, нӕ? О. Ага. Ноджы ма дзы Ӕнцон та? Ӕнцон дзы и лезгинкӕ, прощальный, шуточный, симд, хонгӕ, цайдон, кабардинскийтӕ. Куыд дӕм кӕсы, ӕрмӕстдӕр балалайкӕйыл цӕгъдын зоныс, нӕ? Балалайкӕйӕ? Кафын, зарын. Нӕ, нӕ, музыкалон инструменттӕй ма истӕуыл цӕгъдыс? Нӕ. Федтай, уӕд ӕм куыд кӕсы, фӕндырӕй балалайкӕ аивдӕр у, йӕ зӕлтӕ дӕм куыд кӕсынц? Фӕндыр мӕммӕ, зӕгъӕм, ӕз музыкӕмӕ ницы бар дарын, фӕлӕ мӕммӕ фӕндыр кӕсы лӕгъздӕр ӕмӕ арфдӕр цыма йӕ бон цӕгъдын у ӕмӕ зӕлтӕ раттын. Балалайкӕйӕн та мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Цъӕхснаг сты ома? О, ӕвӕццӕгӕн рӕдийын, стӕй цыма йӕ гӕнӕнтӕ дӕр бирӕ не сты, дӕ бон сӕ фыццаг хаттӕй мӕ къухмӕ райстон. Дзы уӕртӕ цыма бирӕ нотӕтӕ нӕй, нӕ? Ӕви сӕ се ппӕт дӕр ис ӕрцахсын? Фӕндыримӕ йӕ се ппӕт дӕр. Се ппӕт дӕр, фӕлӕ уӕддӕр фӕндырӕн фылдӕр сты йӕ авналӕнтӕ. Йӕ авналӕнтӕ. Уӕдӕ хъомылгӕнинӕгтӕ исчи ӕндӕр инструменттӕм цӕуы, Алан? Ӕви ӕрмӕстдӕр балалайкӕ, зӕгъгӕ, дӕумӕ? Нӕ, йедмӕ мӕнӕ ма иу чызг цӕуы, топпӕй йӕхи гитарӕйыл бӕтты. Йӕ дзы исты рауайдзӕн, уый дарддӕр нӕ зоны, фӕлӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цас фылдӕр сывӕллон архайа, уыйас хуыздӕр. Алан, ӕмӕ уӕвгӕ та, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм инструментыл цӕгъдын сахуыр уай, уый тыххӕй цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа адӕймагмӕ, цӕмӕй йын хъуамӕ тынгдӕр сараза? Ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр... Цӕмӕ зӕгъын, ӕрмӕ афтӕ кӕсы, цыма йын ӕппындӕр ницы бамбарин. Нӕ, цыма афтӕ зӕгъыс, уый фенын нал фӕхъӕуы, уӕддӕр бавзарын фӕхъӕуы. Афтӕ вӕййы ӕмӕ адӕймаг ӕнхъӕл дӕр нӕ вӕййы ӕмӕ йӕ дӕсныдзинад уым разыны. Рахъӕр вӕййы. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллон ӕрбацыди ӕмӕ йын ӕй амоныс, ӕмӕ йын нӕ уай, нӕ уай, фӕлӕ кафджыты йӕ дӕсныдзинад уым равдис, йе та ӕндӕр кӕмдӕр. Ксения, дӕ курдиатджындӕр ахуырдзаутӕм хауы ӕви ма дӕсныдӕртӕй? Ердон куыд зӕгъон, амонгӕ се ппӕтӕн ӕмхуызон. кӕны адӕймаг. Фӕлӕ дзы уӕддӕр кӕцыдӕртӕ вӕййы мӕ гыццыл сӕ дӕсныдзинад вӕййы хуыздӕр. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕнӕ дзы уыдон ӕвзӕрдӕр сты, адон хуыздӕр сты, афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. Иуылдӕр мын дзӕбӕх, дзӕбӕх архайынц. Ерул мах нӕ уый нӕ цӕст цӕмӕ ӕрӕвӕрдтам. Кӕсӕм ӕмӕ Есения балалайкӕйыл цагъта ӕндӕр хуызы. Ома йӕ балалайкӕ фӕстейы синты Разӕй даргӕ нӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ фӕстӕмӕ. Диссаг фӕкасти. Уый цы у? Курдиат у ӕви ӕппынӕдзух фыдӕбон? Курдиат уый. Уый нӕ дӕсныдзинад зӕгъгӕ равдисӕм нӕ бон куыд у балалайкӕйыл архайын. Уый зон равдисӕм. Мӕнӕ уыцы бацамыдтон ма йыл. Ды йӕ бацамыдтай? А, кӕд зӕгъын, ома йӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг цы зонын, уыдон мӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисынц, чи мӕм цӕуы. Кӕс-ма, ӕмӕ исты фендзыстӕм цымӕ? Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Есения, мӕ фендзыстӕм. Мӕнӕн ын ныртӕккӕ равдисдзынӕ, куыд зоныс, къухтӕ фӕстейӕ афтӕмӕй цӕгъддзынӕ. Федтай? Фӕлӕуу, фӕлӕуу, ӕз дӕм мӕнӕ микрофон бадарон, фӕлӕуу гыццыл. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Ксения, ды ма, ӕвӕццӕгӕн, афтӕтӕ бирӕ цыдӕртӕ базондзынӕ. Мӕ ноджы куыд цырдмӕ тагъд цагъта, уый иу рӕдыд дӕр не скодта, нӕ? Иу рӕдыд дӕр не скодта. Дзӕбӕх ацагъта, стӕй фӕстӕмӕ тынг зын цӕгъдӕн у. Уынгӕ сӕ нӕ кӕныс, стӕй къухӕн дӕр. Цас фӕахуыр кодтай афтӕ, Есения? Дыууӕ азы. Дыууӕ азы цӕмӕй уыцы... Нӕ, 10 боны ахуыр кодтон, афтӕ цӕмӕй сахуыр уон фӕсте хъазын. Мӕн зынхъӕлдӕр нӕ уыдтӕн, афтӕ виппайды ӕрбацыдис мӕ, дам, равдисон. Мӕ зын равдис. Радымӕ мын диссаг нӕ цагъта, мӕ бадис кодтон, дзӕбӕх зын рауадис. О, тынг диссаг. Зӕгъ-ма, Есения, скъоладзау дӕр дӕ, дӕ уарзондӕр предмет цавӕр у? Мӕ уарзондӕр предмет у русский язык, алгебра. Цымӕ дзы ирон ӕвзагӕн бынат нӕ уыдзӕн? Стӕй музыкӕйӕн. Стӕй музыкӕйӕн. Музыкӕ дӕр. Музыкӕ дӕр уарзыс? Ирон ӕвзаджы уроктӕ нӕ уарзыс? Уарзын. Ну, уал уымӕй райдайын кӕд хъуыди, нӕ? Ницы кӕны, ницы кӕны. Абон дзурӕм ирон ӕвзаг фылдӕр хъусӕм ӕви нӕ? Дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, куыд дӕм кӕсы, хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цыма горӕты, уынгты ирон ӕвзаг фылдӕр хъусын райдыдтам? Ир горӕтӕн нӕ зӕгъдзынӕн, горӕт арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ Елхоты фылдӕр. Уӕддӕр хъӕуы мидӕг иронау адӕймаг фылдӕр дзуры. Ам дӕр та хъӕуы, нӕ? Ерманы архайгӕйӕ лӕг ссыди уӕддӕр уырыссагау. Мӕнӕ уырыссаг цӕгъдтӕ куы фӕцахуыр кӕнӕм, уӕд уым иронау зын у бацамонын. Тыххӕй ма уырыссаг инструмент у ӕмӕ йӕ амонӕндзинӕдтӕ дӕр уырыссагау дзурын хъӕуы. Уым адӕймаг, фӕлӕ нӕ фылдӕр иронау хъус, уӕддӕр ирон ӕвзаг хъӕуы. Бар нӕ бар уӕддӕр уырыссаг ӕвзагӕй пайда кӕнын хъӕуы. Есения, зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕхимӕ ӕнцондӕр уырыссаг цӕгъдтытӕ кӕсынц ӕви иннӕтӕ? Иннӕтӕ ӕнцондӕр. Ӕнцондӕр? Уырыссаг зындӕр у? Мӕнмӕ та афтӕ касти. Ӕмӕ уӕд разамонӕг та цы зӕгъдзӕн? Цӕгӕйдӕр уыдон О, цӕгдӕр афтӕ тыххӕй уырыссаг, йӕ уырыссаг инструмент уӕвгӕйӕ, йӕ дӕсныдзинад, стӕй йӕ рӕсугъддзинад равдисы уырыссаг цагъды. Ӕмӕ йӕ амонӕнтӕ дӕр тынг зын сты. Йӕ рахиз къухӕн дзы бирӕ куыст и. Цӕмӕй уырыссаг цагъд ацӕгъдайы тыххӕй архайын тынг бирӕ хъӕуы. Цас диссӕгтӕ дзы вӕййы. Мӕ уӕд иугӕр нациимӕ, нӕ адӕмыхаттимӕ цавӕрдӕр бӕлвырд хъуыддӕгтӕ баст вӕййынц. Зӕгъӕн, ирон адӕм дӕсны сты хъӕбысӕй хӕцынмӕ, уым нын ӕмбал нӕй. Уӕд музыкӕйы та ирон адӕймагӕн, афтӕ схонӕм, йӕ туг разыйы дзуапп цавӕр инструментӕн дӕтты? Фӕндыр, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр фӕндыр нӕм куыддӕр раздӕр рацыдис инструментты хсӕн. Есения фӕндырыл нӕ зоныс? Нӕ дӕ фӕнды? Фӕнды. Мӕ дӕ цы нӕ уадзы? Мӕнӕ балалайкӕ куы афӕллайы, уӕд та фӕндыр ма уай. Рӕстӕг сын нӕй рӕстӕг иуылдӕр сӕ рӕстӕг цӕуы балалайкӕ, уыд хӕмӕ сын. Кӕд сахуыргӕнӕг ӕгӕр домаг у? Уый дӕр дзы ис, куы нӕ сӕ домай, уӕд, фӕлӕ уый хорз у. Ерна адӕм дӕр не рбахуыдтаиккой, нӕ дӕсныдзинад ахӕм диссаг куы нӕ уыдаид. Федтай? Есени ма нын ацӕгъддзӕни иу гыццыл. Цавӕр музыкалон уацмыс уыдзӕни? Симд. Симд ын акӕндзӕн, их кафын куы зонин иурод. Хъусӕм дӕм. кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕ дӕсныйады хай нын кӕй равдыстат, уый тыххӕй. Нӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы сымахӕн уӕ концерттӕм цӕуын мӕ уын уе сфӕлдыстад хуыздӕр зонӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕ концерт кӕм уыдзӕн? Хӕстӕгдӕр уыдзӕнис мӕнӕ 24 майы Уырыссаг театры. Федтат, уӕдӕ бирӕ йӕм нал и мӕ дзы цы уыдзӕни дыууын цыппӕрӕм майы? Ӕрмӕстдӕр Елхоты культурӕйы хӕдзары На, мах ӕрбахуыдтой мӕнӕ ам горӕты мероприятие уыдзӕнис. Лагераж куыд зӕгъай, иронау. Мӕнӕ уырдӕм ӕрбахуыдтой мӕнӕ Воложане. Мӕ уыдзӕнис уырыссаг музыкӕйы номыл, уырыссаг культурӕйы номыл. Бузныг. Бузныг. Бирӕ ма уын бантысӕд. Бузныг. Нӕ иннӕ уазджытӕм нӕ акӕсын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ирыстоны фылдӕр кӕнынц, ӕвзаджы рӕзтыл чи райдыдта кусын, уыцы фӕсивӕд, нӕ? Уый ома Люда чингуытӕ? На, чингуыты Ӕз дӕу фӕрсынмӕ хъавынц, чингуытӕ фыссынц? На, чингуытӕ нӕ фыссынц, фӕлӕ мӕнӕ иу мызуйраг чызг нӕм ис, иу мызуйраг уазӕг нӕм ис, ӕмӕ бавдӕлд, сарӕзта ахуыргӕнӕн сайт ирон ӕвзагӕй. Уый тынг диссаг у, уыцы сайтыл цыма мӕ цӕст дӕр кӕмдӕр ӕрхӕцыди, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕдӕ ӕз мах нӕ телевизормӕ кӕсты зонгӕ кӕнӕм Хъылысты Зӕринӕ йӕ ахуырдзаутимӕ. Уыдон та нӕ сты Ӕлборты Ацӕмӕз ӕмӕ Хӕтӕгты София. Уӕ бон хорз, фӕсивӕд! Уӕ бон хорз! О, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Хурӕй хъыгдарыны. Цӕмӕйдӕр бафӕллади, нӕ? Люда, иу фиппаинаг. Зӕринӕ, микрофон райсы мӕ дӕ хорзӕхӕй дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ куы дзурай, уӕд сӕм иуӕй фӕцараз. Дӕ хорзӕхӕй, Зӕринӕ, ацы канал, телеграм-канал дын хуыйны, ӕмӕ хуыйны мадӕлон ӕвзаг сывӕллӕттӕн. Сабитӕн. Сабитӕн. Куыд ӕрхъуыды кодтай уыцы каналыл бакусын, цӕмӕ рӕфтыди дӕ зӕрдыл? Цӕмӕ уый Йӕхимӕ ис. Цӕмӕ уый уын зӕгъдзынӕн, ӕз мӕхӕдӕг кусын рӕвдауӕндоны ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ, хъыгагӕн, мадзӕлттӕ тынг гыццыл ис сывӕллӕттимӕ архайынмӕ ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ разӕнгард кӕной ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, уый тыххӕй хъӕуы хъазыны фӕрцы сӕ ахуыр кӕнын. Уый тыххӕй ма сабитӕн сӕ ахуыры сӕйраг метод у хъазт, уӕлдай сӕйрагдӕр та дидактикон хъазт ӕмӕ уый тыххӕй мӕхицӕн цӕмӕй мӕхи куыст дӕр ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй бавдӕлдтӕн мӕнӕ дидактикон хъӕзтытӕ аразыныл ма мын афтӕ парахат кӕнын райдыдта. Зӕринӕ, уыдоны кой дӕр тӕккӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ цы бафӕрсын фӕнды, мӕнӕ ма бакӕс дӕ хъомылгӕнинӕгтӕй, цы дзӕбӕх аив ӕмӕ хӕрзконд. Раст бадт кӕны, раст уӕздан чызджы бадт кӕны. Ӕвӕццӕгӕн йӕхи тынг цӕттӕ кодта, Зӕринӕ афтӕ у? Мӕ йӕхи дӕр афӕрсӕм, радзур ма дӕ хорзӕхӕй, София, куыд цӕттӕ кодтай абоны бӕрӕгбонмӕ? Уӕлӕдарӕсӕй цӕттӕ дӕ, уый зонын, уынын. Кӕм цӕрыс, уый ма нын зӕгъ. Соколайты 22. А, Дзӕуджыхъӕуы. А, мӕнӕ афтӕ рӕдыдыстӕм. Мызуры рӕвдауӕндоны нӕ кусыс, нӕ? Нӕ, кусгӕ кӕнын горӕты ахуырадон центр «Интеллект»-ы рӕвдауӕндоны. Ӕмӕ сӕ кӕмфӕнды дӕр ирон ӕвзаг куы парахат кӕной. Уый ма хорз дӕр у акъахынӕн, уымӕн ӕмӕ мызуйрӕгтӕ, мызуйраг сывӕллӕттӕ иронау дзурдзысты къӕрцц-къӕрццӕй. Мӕ ныртӕккӕ уӕ Зӕринӕ цӕуыл сахуыр кодта, уӕ ахуыргӕнӕг, уый раиртасдзыстӕм мах. София, ды уыцы уроктӕ цӕй тыххӕй уарзыс? Стӕй сӕ уарзыс ӕви нӕ? Мӕ мадӕлон ӕвзаг уарзын. Уарзыс, нӕ? Мӕ уӕд Ацӕмӕз та? Ацӕмӕз, мӕнӕ Зӕринӕйы урокты куы вӕййыс, уӕд дзы ппӕты фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуы? Хъӕзтытӕ, нӕ? Ага. Иумӕ дыууӕ хъазты нӕ вӕййы, бирӕ хъӕзтытӕ уын бацамыдта, нӕ? Мӕ дзы тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы цӕуы? Кубик. Кубик. Цавӕр? Кубик дӕр ма Ахӕм дӕр ма ис алыхуызон кубик, ома уымӕй тынг Зӕгъ ма дӕ уарзынц хорзӕхӕй, хъазын. Зӕринӕ, мӕнӕ цы ӕрмӕджытӕ ӕрбахастай, уыдон дӕхӕдӕг дӕхи къухтӕй скодтай ӕви куыд у? Ис дзы ахӕмтӕ, кӕцытӕ мӕхӕдӕг скодтон. Хъыгдард ӕм мӕнӕмалӕй дӕ фарсмӕ ӕрвӕркӕттӕ Кӕцытӕ мӕхӕдӕг скодтон, ахӕмтӕ дӕр дзы вӕййы афтӕ, ӕмӕ ныв кӕнынмӕ Зӕгъон, бынтон ахӕм дӕсны нӕ дӕн, мӕ интернеты дӕр цыдӕр нывтӕ ссарын, мӕ сӕ иумӕ иу Ӕмӕ сӕ куыд архайын хъӕуы, Зӕринӕ, уый Йе, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕм темӕ, камерӕты рдӕм темӕ нӕм, зӕгъгӕ, хойрӕгтӕ кӕнӕ дыргътӕ, халсартӕ, уӕд фӕхъазӕм мӕнӕ это Ныхӕсгӕ дӕр ма кӕнынц, нӕ? Ӕндӕзойтыл ахӕм хъазтӕ мӕнӕ адон дӕр нӕ дыргътӕ ӕмӕ нӕ халсартӕ дӕр афтӕ сты ӕндӕзойтыл хъӕзтытӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа ӕмӕ дзы тырной хъазынмӕ. Чысыл урок, урочы хай дӕ бон саразын уам, цӕмӕй йӕ мах фенӕм ӕмӕ бамбарӕм, куыд фӕкусы сывӕллӕттимӕ, уый ӕмӕ куыд арӕхсынц иронау. Хорз, тӕккӕ уын равдисдзыстӕм. Ӕрмӕст ӕй афтӕ кӕнут, цӕмӕй йӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уыной, куыд кусут ӕмӕ куыд архайут, уый. Хорз. Микрофон, микрофон сын фӕкӕсдзынӕн ӕз. Лӕппутӕ мӕ чызджытӕ уӕ бон хорз. Бон хорз. Фӕдзурынц, ӕгас нӕм цы у хъомылгӕнӕг, фӕлӕ ныр рӕвдауӕндоны кӕй не стӕм, уымӕ гӕсгӕ абон мах базонгӕ уыдзыстӕм цӕхӕрадоны цы зайы, уыдонимӕ. Зӕгъут-ма мын, цӕхӕрадоны хуымты цы зайы, Ацӕмӕз? Хъӕдындз. Хорз, София, ды цы ма зайы? Къабуска. Къабуска. Ӕмӕ зӕгъут-ма, хъӕдындз, къабуска иумӕйагӕй уыдон цы сты? Иу дзырдӕй сӕ куыд зӕгъдзыстӕм? Ацӕмӕз, куыд хуыйнынц иу дзырдӕй? Хал? Халсартӕ. Халсартӕ, тынг раст. Мӕнӕ дарддӕр уӕд бӕласыл та цы зайы? Нӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕнӕм, цы зайы бӕласыл та? Бӕласыл зайы дыргътӕ. Дыргътӕ. Ацӕмӕз, цавӕр дыргътӕ зоныс? Фӕткъуытӕ, Ноджыдӕр ма цы зоныс? Хорз. София, ды та цавӕр дыргътӕ зоныс? Балчылауи. Уыдон зайынц кӕм? Бӕласыл. Бӕласыл. Уарзгӕ та цавӕр дыргътӕ кӕнынц цымӕ? София, цавӕр дыргътӕ уарзыс? Фӕткъуы. Ацӕмӕз, ды та? Чуали. Чуали стӕ фӕткъуы. Зӕринӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ программӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ йӕ райдайӕны цы уавӕры вӕййынц, мӕ уый фӕстӕ уӕ программӕ куы фӕвӕййы курсӕй схонӕм, нӕ, уӕд сӕ ирон ӕвзаг зонынады уавӕр цавӕр ӕмвӕзадыл вӕййы? Иронӕй куыд бамбарын кӕнон, Дзӕуджыхъӕуы ирон ӕвзаджы уавӕр тынг ӕвзӕр у. Цӕмӕ уый дӕр уын зӕгъдзынӕн, кӕд къорды уа ссӕдзӕй фылдӕр сывӕллон, уӕд уыдонӕн дӕсӕй кӕд дзурой, уӕд хорз. Уый дӕр хорзыл нымад у. Мӕ Афӕдзмӕ афӕдзы дӕргъы мӕнӕ хъӕзтыты руаджы куыд архайӕм, уымӕ гӕсгӕ гыццыл фӕхуыздӕр вӕййы нӕ уавӕр ирон ӕвзаджы. Сӕ бон дзырдӕн зӕгъӕм хӕдзары мидӕг мӕнӕ хуымӕтӕг ӕмбарынӕдтӕ бамбарын кӕнын, фехъусын, сӕ хъуыды зӕгъын, уый сӕ бон свӕййы ӕви уӕддӕр нӕ? Се ппӕтӕн нӕ, фӕлӕ вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сӕ хъуыды зӕгъын дӕр сӕ бон свӕййы цыбыр хъуыдыйӕдтӕй, фӕлӕ уӕддӕр уӕддӕр вӕййы сӕ бон зӕгъын. Люда, ӕз ма мӕнӕ кӕсын ӕмӕ Зӕринӕ йӕ уӕлӕ, йӕ уӕлӕ дарӕсы уӕлӕ ӕрдӕбон Тамерлан цы ӕ-йы кой кодта, уый ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ абон Зӕринӕ мах фегад кодта, зӕгъгӕ, Зӕринӕ махмӕ дӕр дзы афтӕ фӕлмау ӕмӕ махмӕ нӕй, зӕгъгӕ. Уый ныфӕлмайм Къостайы ныв дӕр и. О, Къостайы хуызист дӕр Мах арӕх фӕныхас кӕнӕм эфиры дӕр ирон ӕвзаджы рӕзты хъуыддагыл. Уӕвгӕ абон ууыл нӕ дзурӕм, йӕ сырӕзтӕн цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕм уӕддӕр мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хъӕуты кой нӕ кӕнын, куы уаид фылдӕр национ рӕвдауӕндӕттӕ, уӕд цыма хуыздӕр уаид. Ды цы рӕвдауӕн кусыс, уый национ нӕу, нӕу уырыссагау дӕр дзурынц. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, махӕн нӕ республикӕйы ис иу скъола, Алайнаг гимнази, иронау кӕм ахуыр кӕнынц, уый. Фӕлӕ цыма рӕвдауӕндоны куы райдаиккой ахуыр кӕнын ӕмӕ дзурын сывӕллӕттимӕ иронау, уӕд куыд аивид уавӕр? Сывӕллон цас фылдӕр хъуса ӕвзаг, уыйас ын пайда дӕр у ӕмӕ нӕм куы ахӕм рӕвдауӕндӕттӕ фылдӕр, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ма ӕвзаг бахъахъхъӕнын хъӕуы райдайын рӕвдауӕндон карз сывӕллӕттӕй. Сывӕллон. Зӕй куыд рахатыдтӕн, сывӕллон уырыссагау куы сдзура, уӕд ын уый фӕстӕ иронау сдзурын тынг зын вӕййы. Мӕ уый тыххӕй хистӕр кары сывӕллӕттӕн дӕр стӕй, стӕй мӕнӕ хистӕрты уавӕрты цасфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр хъӕуы райдайын кӕстӕр кары сывӕллӕттӕй. Люда, ды дӕр фехъуыстаис, мӕнӕ цы ныхас загъта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ Зӕринӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, ныййарджытӕ сӕ цотӕн уырыссагау нӕ базондзӕн, зӕгъгӕ, уымӕй куы фӕтӕрсынц. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст хъуыды нӕу. Сывӕллонмӕ иронау куы дзурай йӕ мадӕлон ӕвзагыл, уырыссаг ӕвзагыл къуыримӕ дӕр сахуыр уыдзӕн. Къуыри дӕр ын нӕ хъӕуы сахуыр уыдзӕн уырыссаг ӕвзагыл, фӕлӕ йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ нал раздӕхдзӕн. Ӕмбардзӕн ӕй, куы фӕстырдӕр уа, уӕд ӕй ӕмбардзӕн, фӕнды йӕ дзурын йӕ мадӕлон ӕвзагыл, фӕлӕ фсӕрмы кӕндзӕн, кӕм акценты тыххӕй, кӕм цӕйдӕрты тыххӕй, фӕлӕ нал сдзурдзӕни. Зӕринӕ, зӕгъ-ма, дӕуӕн дӕ хиуӕттӕ, дӕ хӕстӕджытӕ, дӕ бинонтӕ, ис ахӕм адӕймаг ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, иронау нӕ дзуры, зӕгъгӕ? Нӕ. Мӕ чызг рӕвдауӕндонмӕ куы бацыд, уӕд урсаг сывӕллӕттӕ сын дзы бирӕ уыди сӕ къорды. Мӕ райдыдта урсагау дзурын. Мӕ хӕдзармӕ куы рбацыд, уӕд уӕд-иу ын ӕз дӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр дзырдтам, урсагау ма дзур, урсагау ма дзур. Мӕ афтӕ йӕ бахъахъхъӕдтам, мӕ нал дзырдта уырыссагау. Федтай, хатт алыхуызон мадзӕлттӕ фӕпайда вӕййынц. Фӕлӕ мах дзурын райдыдтам дӕ телеграм-каналыл, нӕ? Дӕ бафысджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ӕви нӕ, уӕвгӕ кӕндзысты, стӕй ма мын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр ӕрмӕджытӕ цӕуынц дӕ бафысджытӕй? Семӕ сын бастдзинад вӕййы дӕуӕн ӕви нӕ? Мӕ бафысджытӕ ерысты 400-йӕ гыццыл фылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ республикӕйӕн гыццыл у, уый тыххӕй Кӕдӕй дын кусы дӕ ма зӕгъ? Дӕ канал? Кӕдӕй кусы, уый мӕхӕдӕг дӕр нал хъуыды кӕнын. Цалдӕр мӕйы, ӕвӕццӕгӕн. Цалдӕр мӕйы, о. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр уый гыццыл кӕс уый тыххӕй ӕмӕ фӕндид мӕ, цӕмӕй ныййарджытӕ фылдӕр сӕ мад, сӕ сывӕллӕттимӕ архайой мадӕлон ӕвзагыл, ирон ӕвзагыл дзурыны тыххӕй. Ӕмӕ дын семӕ бастдзинад вӕййы Чи дӕм кӕсы фылдӕр, чи архайы сывӕллӕттимӕ? Ирон куыд нӕ зонын, мӕхӕдӕг дӕр сӕм афтӕ, фӕлӕ ирон ӕвзаджы рдӕм фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ здӕхт сты. Нӕ зонын, цӕмӕ у афтӕ, фӕлӕ уыдон нӕлгоймӕгты тынгдӕр, тынгдӕр тырнынц ирон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ диссагӕй цы и, Зӕринӕ, нӕлгоймагӕй цӕуы мыггаг адарддӕр кӕныны хӕс, ӕмӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн адӕмыхатт дӕр. Хъомыл та сылгоймаг кӕны сывӕллӕтты. Ӕмӕ цы зӕгъинаг дӕ, Людӕ? Нӕ уый цы у, цы у, уый дын дзурын. Мӕнӕ факт кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ нӕлгоймаг бӕргӕ куы хъомыл кӕнид, уӕд ӕз ууыл дыууӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Цӕй ма куы никӕй къухтӕ сбастам мах дӕр, Людӕ. Фӕлӕ сӕ хъомыл кӕндзысты ӕви нӕ сывӕллӕттӕ сӕ цот, нӕлгоймӕгтӕ сӕ цоты? Ӕви йӕ сӕхицӕн ахуыр кӕнынц? Уый фарст у, уый у раиртасинаг. Уый ӕвӕццӕгӕн, уый ӕвӕццӕгӕн нӕлгоймӕгтӕ сылгоймӕгтӕй домынц, цӕмӕй уыдон архайой. Нӕлгоймӕгтӕ гыццыл ӕнувыддӕр сты ирон ӕвзагмӕ. Сылгоймӕгтӕ та ӕрмӕ рӕвдауӕндонмӕ дӕр куы рбакӕнынц сӕ сабиты, уӕд фылдӕр урсагау фӕдзурынц сӕ цотимӕ. Фылдӕр арӕхдӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ фыд ӕрбакодта йӕ лӕппуйы кӕнӕ йӕ чызджы ме иронау дзуры. Мадӕлтӕ та бынтон арӕх нӕ дзурынц. Ирдӕй. Диссаг. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ нын радзырдтай, Зӕринӕ. Ноджыдӕр нӕм цавӕр пълантӕ ис ацы каналимӕ баст? Цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ ма дын дзы фӕзындзӕни? Фӕнды мӕ, ныртӕккӕ мын дзы цы хъӕзтытӕ ис, уыдон сты фылдӕр кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды скъоладзаутӕн дӕр дзы куыд аразон хъӕзтытӕ дӕр, стӕй ӕрмӕджытӕ дӕр ӕмӕ ууыл кусын мӕхиуыл, цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Хъуыддагӕн ӕххуысгӕнджытӕ хъӕуы ӕви дӕхӕдӕг ӕххӕссыс ӕппӕтыл дӕр? Нырма уал ӕххӕссын. Дарддӕр та ага. Дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни, нӕ? Фӕлӕ нӕ нӕ зӕгъис ӕххуысгӕнӕгӕн? Нӕ, нӕ зӕгъин, бӕргӕ. Тынг хорз. Ӕмӕ дын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр куыд фӕзына, Зӕринӕ, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр дӕхи фӕндиаг уӕнт. Бирӕ ма уын бантысӕд. Юра, тагъд ма ма хъомылгӕнинӕгтӕн нӕм лӕвӕрдтӕ и? Ахӕдӕгай. Нӕй ахӕм цай цымӕнтӕ дӕ хорзӕхӕй. Дӕ хорзӕхӕй, адӕт ма сӕм сӕ. Цӕмӕс? Уыдзӕн. Сӕ зӕрдыл нӕ куыд бадарой, афтӕ. Хӕдзары цай цымдзыстут. Уӕртӕ уӕ телевизорӕй кӕм равдыстой, уыцы телекомпанийы нысан зонут ӕй, нӕ? Фӕкӕсут нӕм? Цы хорз у. София его базыдта. Базыдта, кӕс-ма. Ӕмӕ ма цалынмӕ зоны, уӕдмӕ уал мах рекламӕмӕ бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм. Заречье. Новый дом с высоким уровнем комфорта и безопасности на улице Пушкинская, 8А. Экологически чистый район. Подземный паркинг с автомойкой и сезонным хранением автопокрышек. Спортивная игровая площадка. Озелененная и освещенная территория. Лицей, детский сад, стадион «Спартак», спортивные комплексы. И это далеко не все преимущества окружающей инфраструктуры. Успейте приобрести от застройщика. Телефон офиса продаж 303 307. Специализированный магазин «Двери» на Калинина, 81. Огромный выбор межкомнатных и входных дверей производства Белоруссии и России. Улица Калинина, 81. Телефон 91 66 24. Хирургия катаракты со скидкой до 20%. Офтальма. Отличное зрение вблизи и вдаль по отличной цене. Телефон 33 33 22. Московский экономический институт продолжает набор абитуриентов на новый учебный год по направлениям: экономика, юриспруденция, менеджмент, бухгалтерский и финансовый учет, управление персоналом, дизайн, государственное муниципальное управление. Набор ведется на бакалавриат, в колледж и магистратуру. За справками обращаться по номеру 96 70 20, Тельмана 27А. В отделении эндоскопии медицинского центра «Асмедикал» работают врачи Суанова Лариса Алимбековна и Сырхаев Хетаг Валерьевич. Врачи проводят следующие диагностические исследования: гастроскопия, колоноскопия, ларингоскопия, бронхоскопия. Помимо этого, выполняются лечебные вмешательства, такие как удаление полипов, удаление инородных тел, также другие специальные манипуляции. По необходимости применяется наркоз. Московская, 50А. Телефон 28 99 00. Национальный бренд Лиза Гаварати представляет новую коллекцию Куда мне говорить? Всегда в наличии и под заказ. В микрофон я или что? Кожаные женские кошельки с Ой, боковой ужас. Я вас и в ухо очень плохо слышу. Я тоже, я просил вас громче говорить в ухо. Ждем вас по адресу. Да, ну прям вот хорошо громче. Да. Заказы принимаются в соцсетях и Всё. по телефону 8 988 Я. 839 11 13. Люда, зӕгъ-ма, мӕтӕ иронау куыд хуыйны? Ныр Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг дӕ, фӕлӕ ма цымӕ хъӕуккаг цъӕхфӕстӕ хъуыды кӕныс? Иу рамӕлӕт фарст. Мӕтӕ битъына уыди, фӕлӕ нӕ цӕмӕ бахъуыди ацы ныхасы, уый нӕ бамбӕрстон. Цӕмӕн куы зӕгъай, уӕд нӕ иннӕ уазджытӕм цӕттӕ кӕнын мӕхи ӕмӕ нӕм чи рбацыд, уый куы зонис. Нӕ уый сӕ уынын, фӕлӕ мын сӕ дӕ хорзӕхӕй ды бацамон, мӕ йӕ базондзынӕн. Битъына ӕмӕ ирон ӕвзаг кӕрӕдзи фӕстӕ. Куыд баст сты, о, битъына, Емӕ дын ирон ӕй зӕгъын, ӕвзаг. дӕ растдӕриддӕр та нӕм ӕрбацыдысты алыхуызон кӕрдӕджытӕн адӕмӕй цай чи скӕны, ахӕм лӕппутӕ Таутиаты Юрий ӕмӕ Нартыхты Хетӕг. Лӕппутӕ гас нӕм цӕут. О, бон хорз. Раст цыма салдӕттӕ сты, уый хуызӕн. Ӕвӕццӕгӕн, цай чи цыма, уыдон афтӕ ӕлхъывд вӕййынц. Фӕлӕ ма цы зӕгъинаг дӕн, боныхъӕд уӕм куыд кӕсы? Тынг Адӕм бирӕ нӕ? Уӕдӕ. Фӕлӕ фыцгӕ цай агурынц ӕви къофи? Фылдӕр чай, уымӕн ӕмӕ чайӕн йӕ хорздзинӕдтӕ уымӕн ахӕм уӕлдӕфӕн, ахӕм бонӕн Руазал кӕна адӕймаджы. Ой, о. Хетӕг боныхъӕдӕн нӕ зонын, стӕй цайы хабӕрттӕн мӕ уӕлдтӕн, фӕлӕ ацы боныхъӕдӕн мӕнӕн мӕ микрофон асастой, бамбӕрстон, нӕ техникӕ нал кусы ӕмӕ мӕнӕ яй яймӕ дзургӕ ӕрцыди. Юра, цавӕрдӕр фарст бацӕттӕ кодтай? Нӕ, цӕмӕй сӕ фӕрсинаг уыдтӕн, къофи ӕви цай бацагурынц фылдӕр адӕм? Адӕм ацы тӕвды агурынц уазалдӕр, стӕй тӕвддӕр лимонадтӕ дӕр нӕм назынц, мӕнӕм чайтӕ дӕр назынц, мӕ къофи дӕр. Юра, раст зӕгъ, ӕмӕ дӕхимӕ та ӕнцондӕр кӕсы кӕсы кӕнын? Ӕз уазалдӕр баназдӕн мӕ тӕвддӕр. Цӕмӕй абон мӕнӕ рецепттӕ дӕттыны фембӕлд нын ма рауайа, уый тыххӕй мӕ цы бафӕрсын фӕнды. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, лӕппутӕ, фылдӕр уӕм куы рбацӕуынц, уӕд цы взагыл бацагурынц сӕ хъӕуы, уый? Уырыссаг ӕвзаг. Уырыссагау? Нӕхи бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Уӕдӕ? Сӕ фылдӕр. Сахуыр сты афтӕ. Мах нӕхӕдӕг иронау дзурӕм, фӕлӕ адӕм сахуыр сты мӕ семӕ уӕд мах дӕр уырыссагау дзурын райдайӕм. Уый фӕдыл мах дӕр уырыссагау райдыдтам фылдӕр дзурын адӕмимӕ, фылдӕр уырыссаг ӕвзагӕй пайда кӕнынмӕ. Хетӕг, мӕ ныр, зӕгъӕм, уӕхи нынналат кодтат ӕмӕ дзурут ӕрмӕстдӕр иронау, уыцмӕ куыд уаид хъуыддаг? Хуыздӕр. Хуыздӕр уыдаид хъуыддаг, уый тыххӕй ма адӕммӕ бирӕтӕм диссаг фӕкӕсы, иронау куы сдзурӕм, куы фӕрсӕм, мӕнӕ сӕкӕр цал сӕвӕрӕм, мӕнӕ цавӕр чай скӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр ам Дзӕуджыхъӕуы адӕм ахуыр сты, уже бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕм дӕр уырыссагау дзурынц. Ӕвӕццӕгӕн сӕм ӕнцондӕр у. Стӕй бынатыл кусгӕйӕ уыныс, кӕд хистӕр лӕг уӕд дӕ сӕры уый хъуыды хъуамӕ уа иронау ну хуыздӕр дӕ бамбардзӕн. Хуыздӕр мӕ бамбарджын иронау мӕ уый размӕ уже уырыссагау нӕ, фӕлӕ иронау йемӕ. Бар нӕ бар сдзурдзынӕ. Хетӕг, зӕгъ-ма, ӕмӕ ма ды аивадмӕ дӕр цыдӕр бар дарыс, кӕд нӕ рыдыйн уыд? Ой, дӕ иу дӕ саз вӕччыгӕн ну, кафты низ мыл схӕссыди, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ ма бахатыр кӕн, дӕхиуыл цал азы цӕуы, дӕхиуыл цал азы цӕуы, кӕд дӕс азы кафынмӕ цӕуыс, уӕд? Иумӕ ссӕз. Кӕс-ма. Ма иуӕндӕс аздзыдӕй райдыдта. Низыл схӕцыди уӕд. Уымӕй фӕстӕмӕ райдыдтон. Фӕлӕ уымӕ дод ацы дӕсныйадмӕ та цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй мӕнӕ раздӕхай? Нӕ зон, хорз адӕмимӕ фембӕлдтӕн, мӕ уый фӕдыл райдыдтон кусын, мӕ куыст ссӕуы сау фӕрсымӕ. Гайттыр ма. Зӕгъ-ма, зӕгъут-ма, иу рӕдау дӕр фӕрсын. Зӕгъӕм, ахӕм хӕс уӕ размӕ лӕууы ӕмӕ мӕнӕ сыгъдӕг ирон ахаст кӕмӕн и, ахӕм цавӕрдӕр цайцымӕн кӕнӕ къофигӕнӕн сарӕзтат, цӕмӕй сфидауит, цытӕ дзы уаид, уӕд? Мӕнӕ ма ӕвӕццӕгӕн адджын сӕкӕримӕ кӕй архайыс, уый дӕр мӕнӕ ацы бындзӕй бӕрӕг дары, уымӕн ӕмӕ бындз нӕ йӕ разӕй скодта. Чай нӕм ис мӕнӕ нӕхи хохаг сбор. Ага. Ӕмӕ уымӕй фыццаг нын фӕфӕрсын цавӕр чай уыд фыццаг ацы чай куы бакӕнӕм, мӕнӕ Фиагдоны ӕрӕмбырд кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм сбор, диссаджы сбор. Мӕ ацы чай фондз азы ацы чайӕ кусӕм. Иу адӕймагӕй ӕлхӕнӕм, о. Мӕ дзы цавӕр кӕрдӕджытӕ и? Ирон цавӕр кӕрдӕджытӕ? Ӕрцахста фӕллад. Ага, афтӕ дӕр вӕййы. Дӕ дон акалди? О, мӕныл. Цӕй комкоммӕ эфиры цы нӕ вӕййы. О, алцыдӕр цӕуы комкоммӕ эфиры, фӕлӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Юра, мах куыд фехъуыстам, афтӕмӕй диссагӕн уый тыххӕй ӕрбахуыдтам, ӕмӕ зӕгъгӕ, цай цымгӕйӕ сымах фӕзонут кӕцыдӕр кӕрдӕджытӕн сӕ ирон нӕмттӕ. Зонӕм. Битъына зонӕм. Уый кӕд махӕй фехъуыста. Фӕлӕ, Юра, кӕд афтӕ ныхас ныхас сайы, зӕгъгӕ, облепиха та иронау куыд у? Кӕркмисындзыг. Кӕркмисындзыг ме куыдӕй базыдтай, уый дӕр ма нын радзур. Ты хорз лӕг нӕм ӕрбазмӕн сӕ бацамыдта. Ага. Мӕ фӕстӕмӕ Людӕ дын иу сусӕгдзинад зӕгъон, Юрӕ мӕ дардӕй куы фены, уӕд мын алы хатт дӕр цай йӕ зӕрдӕ фӕзӕгъы, фӕлӕ ма дардӕй хъӕр кӕнын дӕр байдайы. Кӕркмисындзӕгӕй цай, дам, дӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕм зӕгъын, цымӕ ахӕм Дзӕуджыхъӕуы бӕстӕ афтӕ чи хъӕр кӕны, зӕгъгӕ, хӕрдмӕ фӕхауын мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ уым ис ахӕм чай исӕгӕй дӕр? Фӕлӕ уӕддӕр ӕрдӕбон сымах фарстӕн дзуапп кӕронмӕ нӕ радтат. Дзырдӕн зӕгъӕм, ирон цай цымӕн уӕм и, кӕнӕ та къофитӕ кӕм фӕкӕнынц, ахӕм бӕстыхай. Уӕд дзы цытӕ уаид мидӕгӕй, ирон ӕвзагмӕ ӕздӕхт куыд уайы, ахӕм? Цытӕ уаид? Нӕма йыл ахъуыды кодтой, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ Мӕнӕн баххуыс кӕнын у бон иу Бизнес хъуыды, зӕгъгӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ныффыста дзы иронау ирон цай, Фыййагдоны ӕмбырд кӕрдӕджытӕ, ома дзы мӕнӕ табличкӕтӕ кӕй хонынц, нӕ уыцы нысантӕ иронау ныффыстат. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм цӕуын райдайдзысты. Иу рӕдӕумӕ куыд кӕсы, маркетингмӕ тынг Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, фӕлӕ иугӕр афтӕ райдыдтам дзурын, мӕнӕ куыд кӕнгӕ у, мӕ цы кӕнгӕ у, зӕгъгӕ, Хетӕг дӕумӕ фӕнды бафӕрсын. Зӕгъӕм, мӕнӕн ис къофийы ахӕм хуыз, куыд эспрессо, зӕгъгӕ. Радзур ма, мӕнӕ райдианӕй кӕронмӕ куыд скӕныс, уый ма мын иронау радзур, куыд кӕнгӕ у, уый. Кофейӕн йӕ Кофе райсӕм. Ага. Бӕласы? Бӕласы хуызы? На, нӕмыгӕй. Нӕмыгӕй. Рыссӕм Рыссӕм. Спайда кӕнӕм, ома, тӕвдоны, тӕвдоны ауазӕм. Аппараты уылты йӕ бакӕнӕм холдер, кофе, стӕй йӕ аппараты уылты рауадзӕм агуывзӕмӕ. Холдер уый мӕнӕ... Кофе кӕм вӕййы, уый. Ага. Мӕ Ӕви у эспрессо? Ӕмӕ уын иронау бузныг чидӕр фӕзӕгъы, нӕ? Уӕдӕ. Фӕрсинаг дӕ? Фӕрсинаг дӕн, мӕнӕ Юра йӕ къухыл уыцы цайыл хӕцы, мӕ гӕсгӕ дзы цай скӕнынмӕ хъавыс. Нӕ ауырты нӕ дон дӕр цӕттӕ у. Скӕндзыстӕм. Стӕй дзы цы кӕрдӕджытӕ и, уыдон дӕр Уырыссагау цы зӕгъон? Уырыссагау цы Равдис ма сӕ, цымӕ цытӕ сты. Ныртӕккӕ нӕхӕдӕг дӕр Ӕз дзы куыд фӕзӕгъынц, мӕ ныфс битъынамӕ мӕ ницӕмӕ ма хӕссын. Ыстауыртӕ мӕнӕргъымӕ. Мӕнӕргъы дӕр о. Стӕй мӕнӕ уырыссагау чабрец чи хуыйны, уым ма иронауӕй зетджын фӕхонынц, зетджын дӕр дзы и. Нӕуый дзы ис. Дӕлӕ дзы цавӕрдӕр гагадыргътӕ дӕр и. Ӕхсӕз номӕй дзы фылдӕр и, мӕ та цӕуыл дзурӕг у фӕсивӕд? Диссаджы чызг. Диссаг у, фӕлӕ нӕ рбадын хъӕуы мӕнӕ кӕрдӕджыты нӕмттӕ иронау сахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕз мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг ракодтон, Юра. Куы райдайай, уӕд ма уымӕн дӕр сразӕнгард кӕм ӕз дӕр бавналдзынӕн. Абонӕй фӕстӕмӕ дӕм дзурдзынӕн ӕз дӕр иронау. Стӕй сымах дӕр. Нӕ? Иугӕр, хорзӕхӕй. Иугӕр ирон цай цӕмӕн гом кӕнут, мах уӕ сразы кодтам. Разы стут, не стут, гомӕй кӕндзыстут. Мӕ уым цӕудзыстӕм мах. Уагъылы дӕр ма дзы ис, стӕй дзы дӕлӕ нӕзы бӕласы къуыдыртӕ дӕр и. Кӕс-ма, цымӕ куыд кӕнгӕ у? Ӕрма нын радзур, Юра, цы йын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дзы цай рауайа? Мах сӕ фильтр пакетты скӕнӕм, ӕмӕ афтӕ агуывзӕ сывӕрӕм, цӕмӕй дзы адӕттӕ ма ленк кӕной. О, мӕ дзы мӕнӕ фӕрсудзӕн куы и. Ма, ам дӕр скӕндзыстӕм. Мӕ уый мах фӕрсудзӕн, уыдонмӕ ахӕм нӕй. Уыдон мӕн дӕр цыдӕр сервис хуыздӕр. Фӕкӕсон дӕм. Цалынмӕ уал Хетӕг архайы, иу архайы, уӕдмӕ Хетӕг ды сбад, дӕу фӕрсгӕ кӕнӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ туристтӕ дӕр фӕфылдӕр сты, нӕ? Ӕмӕ йӕ сымах рабӕрӕг кӕнут, ай турист у, ай нӕхи бынӕттон адӕймаг у. Йӕ уындмӕ гӕсгӕ. Людӕ бахатыр кӕ, йӕ тӕф кӕдӕмты ракалди, уый куы зоныс. Мӕнмӕ нӕма ӕрбахӕццӕ, раст зӕгъгӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кавказаг адӕмы афтӕ зӕгъынц, тӕвд адӕм, дам, сты. Цы сайтӕ кӕнӕ цавӕр къофийы хуызтӕ фӕвзарынц, уый ууыл искуыд ахайы, ахады? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. Кавказаг адӕм фылдӕр цавӕр сайтӕ равзарынц, уӕдӕ зӕгъ-ма мын? Фылдӕр нуазынц мын ацы чай, фӕлӕ хӕххон кӕрдӕджытӕ. О, дыккагӕй та сӕуы хуымӕтӕг сау чай. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ахуыр сты хӕдзары фылдӕр сау чай нуазын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нал сӕ фӕнды ног ӕндӕр хуызы чайтӕ агурын. Сӕуыл ахуыр сты фылдӕр ӕви ӕвзарынчмӕ. Ӕмӕ ног хуызы уый цавӕртӕ сты ма? Алы бафт, кӕй цы бафтауынц, алы хабӕрттӕ? Ну, дыргътӕй чай дӕр нӕм ис, стӕй варенӕтӕ алыхуызӕн фейхоайӕ райдаугӕмӕ малина, стӕй лимон, апельсинимӕ дӕр нӕм и. Вот, афтӕ. Китай ӕрцӕм ахӕм алыхуызон хабӕрттӕ дӕр и, фӕлӕ мӕмӕ та... Ӕз кӕсгӕ баззадтӕн. Ой, ура! Уымӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыма хуыздӕр у назын цӕгӕйдӕр кӕрдӕджы чай, стӕй сау, ӕнӕ алыхуызон хъацӕнтӕй, уыдон цыма чайӕн йӕ ад халгӕ кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Юра, зӕгъ-ма, цас хъуамӕ лӕууа, цӕмӕй мӕнӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕбӕрӕг уа ӕмӕ пайда дӕр ма фесӕфа? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕ минут фаг уыдзӕн. Ӕртӕ минут? Уӕдӕ иуӕй-иутӕ куы ныууадзынц ӕмӕ дзы Ой, уӕд уже сахатырдӕг. Стӕй ма афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау подушкӕтӕ хуыйнынц, нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Иронау та куыд у? Басты чай, бастӕй чай. Мӕнӕ гыццыл лыстӕгӕттӕ чи вӕййы, тыхтытӕ чи вӕййы, уыдонмӕ. Арӕх цы ныппарынц ахӕм дӕр ма. Фӕлӕ мӕнӕ цыма кӕрдӕгӕй куы скӕнай цай, Зынетӕ фынбарын. Уӕд цыма хуыздӕрмӕ хӕрзаддӕр уыдзӕни. Сымахырдӕм нӕ дымы мӕ зумӕн нетӕ фынбарын, сымах хӕлӕгӕй хӕлӕг мӕм кӕнут, зӕгъгӕ. Цавӕр хатдзӕг кӕнӕм уыды нӕ ныхасӕн, фӕсивӕд зӕгъут нӕй, уӕддӕр уыцы ирон цай цымӕнӕн цы кӕнӕм? Цал фӕндӕй самал кӕндзысты? Мыййаг дзы исты фыссын куы бахъӕуа, уӕд мын-иу зӕгъут ӕмӕ мын баххуысы хъуыддаджы ӕххуыс кӕндзыстӕм. Стӕй ма иннӕ хатт ма махом куы бацӕуӕм, уӕд уын ныхас дӕттӕм ӕмӕ мах кӕрдӕджытӕй иууылдӕр базондзыстӕм иронау куыд дзургӕ сты, уый. Стӕй сымах дӕр мӕ сараздзыстӕм фӕлварӕн. Чи хуыздӕр зоны ныхӕстӕ иронау? Стӕй Хетӕг афтӕ ӕнхъӕлмӕ у, мӕ дӕ абон ӕрмӕстдӕр мӕнӕ цай ныууагътаиккам. Уый афоныл куы базыдтаиккам, ӕмӕ аивадмӕ дӕр цыдӕр бар дӕр ӕртӕккӕ ӕви ӕви иу цалдӕр, иу цалдӕр зылды. Бӕргӕ куы зонин, фӕлӕ ма ансамбль мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл уӕлдӕр парчы ӕм кӕмдӕр кафын Ӕмӕ ансамбльмӕ уый фӕстӕ уай, фӕлӕ мӕнӕ ам цалынмӕ стӕм, уӕдмӕ махӕн ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Уый фӕстӕ та цай цымгӕ. Уый фӕстӕ та цай цымгӕ. Ӕфсӕрмы кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Гыццыл. Имӕ хорз. Куыд зӕгъӕм? Ауадзӕм уӕд нӕ уазджыты Ауадзӕм нӕ уазджыты уӕд. Уадзӕм уӕд абон нӕм уазӕгуаты уыдысты хатмӕй зӕгъӕм Таутиаты Юрий ӕмӕ Нартыхъты Хетӕг архайынц цай цымӕны адӕмимӕ иронау дзурынмӕ сын иронау кӕрдӕджыты нӕмттӕ амонын. Нӕ иннӕ уазджытӕм цӕуӕм, нӕ? Сымахӕн лӕппутӕ бузныг, мах акӕсӕм. Ӕрмӕст мӕнӕ цы цай скодтат, уымӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Мах ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг уын. Горӕты хсӕвыгон. Стъалыты арвыл. Дуне ӕппӕтӕй дӕр ӕхсӕвмӕ арм. Ивгъуыд хъуыдытӕ растынц мӕ размӕ. Райсомы зынтӕн дӕр абон фӕразын. Горӕты хсӕвыгон стъалытӕ тары, Сонбоныл сагъӕс мын ме уӕнгтӕ мары. Стъалытӕ арвы дзаг джихӕй фӕлгӕсынц, Цалхыдзаг мӕй дӕр та малмӕ фӕлӕсы. Горӕты хсӕвыгон рагбонтӕ мысын. Тар хсӕв цадӕггай рагфынау сысы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ эфир. Ӕмӕ абон баст у ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бонимӕ. Бинонты хсӕн сывӕллон куы фӕзыны, уӕд уый стыр кадыл нымад вӕййы. Стӕй канд ныййарджытӕн нӕ, фӕлӕ хиуӕттӕн, сыхӕгтӕн ӕмӕ зонгӕтӕн дӕр. Люда, ӕрдзӕй та ма уыцы сывӕллон цӕрдӕг куы рахӕсса, уӕд уый уӕд ыл адӕм ӕмбырдтӕ кӕнын райдайынц, зӕгъгӕ, зӕгъӕн дӕр ис. Ахӕм суинаг сывӕллӕттӕ абон сты не студийы, ӕмӕ уыдон сты Цӕгат Ирыстоны аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ Теблойты Рустам ӕмӕ Нартыхъты Батрадз. Сфӕлдыстадмӕ зӕгъын, цымӕ, дам, ирон ӕвзагмӕ тынг ӕмхиц сты ӕмӕ ма сын сӕхи дӕр уымӕй афӕрсӕм. Фехъуыстам уыцы хабӕрттӕ, уӕ бон хорз, фӕсивӕд. Уӕ бон хорз, уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Сымах дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ хъустыл афтӕ ӕруади, кӕд Радимуднӕй сымах зӕгъдзыстут, ӕмӕ, дам, аивӕдты лицейы иронау дзурын а-фӕстаг сси кадджын хъуыддаг. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Мӕнӕ модӕ кӕй хонынц. Чи райдайдзӕн? Рустам, дӕуӕй райдайӕм. Ирон ӕвзаг нӕ аивад лицейы рох кӕнынц. Рох кӕнынц? Рох кӕнынц. Фӕлӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, кӕдон дзурынц ӕмӕ дзурынц дзӕбӕх. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй ирон ӕвзаг ну Парахат кӕны? Хо. Ды кӕцытӕм хауыс, Рустам? Ды кӕцытӕм хауыс? Хорз чи дзуры ӕвзагыл? Хо. Кӕцы хъӕуккаг дӕ, уый ма зӕгъ, Бигоротаг дӕ? Но, Сунжа. Сунжайаг у, федтай? Мадам хъӕуккӕгтӕ ӕвзагыл. Уӕ дыууӕ дӕр сур мӕнӕ диссӕгтӕ. Уӕдӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, Суржа ӕнӕхъӕн хъӕуӕй кӕсынц телевизормӕ. Цы диссаг, цы нӕ къуымӕй нӕм ӕрбацыдысты абон Ирыстоны алы рӕттӕй. Мӕ ма зӕгъут хорзӕхӕй, сымах нӕ уый кӕцы хайады ахуыр кӕнут? Нӕуи стӕм хоровиктӕ, фӕлӕ стӕм ма как хоровик-хореограф. Дыууӕ Ӕмӕ музыканттӕ фӕндырыл цӕгъдӕм. Нӕ уый йӕ зонӕм, ӕз ма сымахимӕ мбӕлдтӕн Рустамимӕ нӕ, фӕлӕ Батрадзимӕ. Нӕ, Батрадз ныхас ма кодтам ӕмӕ загътам, ды загътай, ӕз зонын кафын дӕр, зарын дӕр, музыкалон инструменттӕй цӕгъдын дӕр. Рустам, ды дӕр афтӕ дӕ? Мӕнӕ диссаджы курдиатджын сывӕллӕттӕ сты. Хорз, уӕд ма зӕгъут, иугӕр лицейы ирон ӕвзаг сымахыл лӕууы, Сымах стут йӕ раззагдӕртӕ. Афтӕ дӕр ис зӕгъӕн. Федтай, мӕ цӕмӕй афтӕ зӕгъӕн, тӕккӕ дарддӕр кӕндзыстӕм нӕ хъуыды, фӕлӕ цӕмӕй ис афтӕ зӕгъӕн? Уый тыххӕй ма мах нӕ дыууӕ куы рбацӕуӕм лицеймӕ, уӕд архайӕм, цӕуӕй иууылдӕр дзурой иронау ӕмӕ нӕ ӕвзаг ма фесӕфа. Ма куыд фӕархайут? Куы фембӕлӕм, уӕд кӕрӕдзимӕ иронау дзурӕм ӕмӕ нӕм иннӕ сывӕллӕттӕ фӕкӕсынц. Ӕмӕ уыдон дӕр ахуыр кӕнынц. Иннӕ сывӕллӕттӕ, дам, нӕм фӕкӕсынц. Куыд уӕм фӕкӕсынц иннӕ сывӕллӕттӕ, Батрадз? Мах куы фӕдзурӕм иронау, уӕд махимӕ чи фӕдзуры, уыдон уырыссагау фӕдзурынц, мах та иронау. Мӕ уыдон дӕр афтӕ ахуыр кӕнынц, ӕмӕ уже Мӕ чи нӕ ком ахуыр кӕнын, уыдонӕн та цы мадзал и? Кафынмӕ цы ракӕнынц? Куыд чи нӕ ахуыр кӕны, уымӕн, уымӕн та йӕхи бар и. Кафын кафын кӕнӕм ӕмӕ цӕй кой кӕнӕм, цы кафыны кой ӕви ӕвзаджы кой, ӕви дыууӕ дӕр иумӕ баст сты, уый? Мӕ ныртӕккӕ нӕ ныхас дӕр уымӕ кӕнӕм, Юра. Мах сӕ уый тыххӕй бафӕрсинаг стӕм, куыд баст сты сымахмӕ гӕсгӕ ӕвзаг ӕмӕ кафт. Ер, зӕгъӕм, национ кафт, нӕ? Национ кафыны хъуыддаг ӕмӕ ӕвзаг зоныны хъуыддаг куыд баст сты сымахмӕ гӕсгӕ? Ер дзырдӕн зӕгъӕм, ирон ӕвзаг куы нӕ зониккат, уӕд симд куыд ракафиккат? Ӕндӕрхуызон? Нӕ, ирон ӕвзаг куы нӕ зондтаиккам, уӕд кафт дӕр ӕндӕрхуызон фӕвӕййы. Ну, нӕ йӕм бардзынӕ цы кафт у, цӕй тыххӕй кафыс, куыд ӕвӕрд у ацы кафт. Нӕ йӕм Цы нысан кӕны? Ацы фӕсивӕд ӕппындӕр иу фарстӕй иннӕ фарстмӕ нӕ уадзынц, куыд фӕзӕгъынц, сӕхимӕ ӕнӕратгӕ нӕ уадзынц. Афтӕ загътай, Батрадз, цӕй тыххӕй кафыс, уый цы зӕгъинаг уыдтӕ? Мӕнӕ симд куы кафай. Цӕмӕ зӕгъын, гыццыл фӕуром, ӕвзаджы фӕрцы дӕ хъуыдытӕ дӕ бон зӕгъын у. Загътай сӕ, чидӕр дӕ бамбӕрста, кафты фӕрцы та. Ӕвзаджы тыххӕй дӕр. Фӕлӕ кафты фӕрцы дӕ бон зӕгъын у дӕ хъуыдытӕ ӕви дӕ? Ага. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ кафын дын цыма фӕнды, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕнды сӕ разил-базил кӕны Рустам дӕр ӕмӕ Батрадз дӕр се уӕнгтӕ айвазын ӕввонг сты. Ӕвӕццӕгӕн ын цавӕрдӕр гыццыл кафт равдисут ӕмӕ йӕ фенӕм цӕгӕйдӕр уӕ ӕвзаг, уӕ миддуне кафтимӕ куыд баст уый. Уӕ хорзӕхӕй. Табуафси. Юра, ды ӕмдзӕгъд кӕндзынӕ мӕнӕн мӕ къух микрофонӕй уӕгъд нӕу. Нам рахизӕм ацырдӕм. Куыддӕрид ортӕ уын бынатмӕ. Ӕрцахсдзысты. О. Давай по кругу пять. Иу, дыууӕ, райдыдтам. Ӕрӕмдзӕгъд. Ӕмдзӕгъд. Мӕнӕн дӕр мӕ къухтӕ. Юра, ацы Нӕ рӕсугъд инструменттыл цӕгъдӕджы ӕгӕр ауагътам, ӕгӕр раджы ауагътам. Уый дӕр у, фӕлӕ ахӕм рӕсугъд кафт кӕнынц ӕмӕ кӕс-ма, музыкӕ дӕр сӕ нӕ хъӕуы. Музыкӕ дӕр сӕ нӕ Музыкӕ дӕр сӕ нӕ хъӕуы, уымӕн тынг хорз алцыдӕр уынынц ӕмӕ ӕнкъарынц. Кӕс-ма сӕм. Мадам аивӕдты лицей, ха. Ес сӕм кӕд сахуыргӕнджытӕ кӕсынц, уӕд сын фондзтӕ сӕвӕрдтой ӕнӕкӕсгӕйӕ. Бузныг, бузныг фӕсивӕд сымахӕн. Ныртӕккӕ уын лӕвӕрттӕ ратдзыстӕм сымахӕн дӕр абон нӕм фӕсивӕдӕн и лӕвӕрттӕ. Мама цӕут, хорзӕхӕй о. Ерма мын зӕгъут, цыбыр рӕстӕг ма нын йӕ аныхас кӕнынмӕ, уӕ нанатӕ ма уын уӕ дадатӕ пытарӕхдӕр цавӕр ныхӕстӕ фӕдзурынц иронау? Мӕнӕ уӕ зӕрдыл кӕй бадарут, ахӕмтӕ. О, Хӕсут мӕнӕ цайцымӕнтӕ уын нӕ телекомпанийы. Ныстуантӕ, цавӕрдӕр ныхӕстӕ уӕ зӕрдыл кӕй бадарут, ахӕмтӕ. Цӕмӕй саразӕм, ма рох кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр аразӕм. Цӕмӕй стӕй Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цы кусут, ууыл зӕрдӕргъӕвд куыд уат, уыцы ныхӕстӕ уын фӕкӕнынц. Баууӕнддзыстӕм сыл, уымӕн ӕмӕ тынг зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ стут, уый бӕрӕг у. Уӕ кафт дӕр, уӕ уӕдӕ ирон ӕвзаг размӕ кӕй кӕнынц лицейы, уый та цӕй аргъ у, нӕ? Бузныг фӕсивӕд сымахӕн. Стыр бузныг уын. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕйы хабӕрттӕ. Кӕнӕм. Юра, афтӕ фӕзӕгъынц, цыма адӕмыхаттӕн йӕ астӕумагъз, йӕ уидӕгтӕ культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг сты. Иу хорз хабар апарахат ӕрӕджы Ирыстоныл. Нӕ республикӕйы фидаргонд ӕрцыд Гӕздӕнты Булаты номыл преми ӕмӕ йӕ дӕтдзысты национ музыкӕйы рӕзты ӕнтыстдзинӕдты кӕй къухы бафтдзӕн, уыдонӕн. Мӕнӕ уазӕг и, Людӕ. О, зонын ӕй, уазӕг раст Цыколайӕ. Уый та у Цыколайы культурӕйы хӕдзары музыкалон скъолайы ахуыргӕнӕг нӕ, Кокойты Людмила. Дӕ бон хорз, Людмила. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Людмила, абон дӕр ма нӕм иннӕ хъӕутӕй уазджытӕ ӕрцыди ардӕм ӕмӕ зӕгъынц, фӕстаг рӕстӕг фӕфылдӕр сты сӕ концерттӕ дӕр, сӕ сфӕлдыстадон равдыстытӕ. Цыколайы та уыцы хъуыддаг куыд у? Чиколайы уин зӕгъдзӕн, берӕ уарзунцӕ ирон зарӕг, ирон зартӕ, ирон цӕгъдтитӕ, уӕдта ирон кӕфтитӕ. Сӕ тоги ей. Уӕдта ма еу хуарз хабар нӕбӕл ӕрцудӕй ма хъӕбӕр берӕ гъӕутӕ искодтонцӕ нӕуӕг культури айвӕдтӕ. Ма адӕн хуздӕрӕй-хуздӕр косунцӕ уже еуӕхӕн дзӕбӕх рауӕнти. Мӕ ног бӕстыхӕйтты нӕ, уый уӕ разӕнгард кӕны, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр. Фиццагидӕр бал сувӕллӕнттӕ кафунцӕ, зарунцӕ, уӕдта цӕгъдунцӕ, ма е ба ци аргъ ӕй? Е ба ӕй хъӕбӕр берӕ устур. Люда, уый нӕхицӕй дӕр зонӕм, гыццыл нӕм музыкалон хуызы исчи куы бахъӕуы, уӕд нӕм Ӕрӕфы район ӕппынӕдзух фыццӕгтимӕ схӕццӕ вӕййы. Ӕмӕ нӕм схӕццӕ вӕййынц куыд иу фӕндырдзӕгъдӕг кӕнӕ иу кафӕг нӕ, ӕнӕхъӕн къордтӕй ӕцӕгӕйдӕр. Раст мӕнӕ цыма концертмӕ ссӕуынц, афтӕ нӕм ссӕут ӕмӕ уын бузныг уый тыххӕй. Зӕгъӕм, Людмила, дӕхимӕ та аивады хуызтӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр цы кӕсы? Ӕви дын иууылдӕр уыцы иухуызон сты? Иууылдӕр. Фӕлӕ дзы уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕйы ма кӕй хъулон кӕнай, уый мӕ нӕ уырны. Зӕгъдзӕн заруни къуар мӕнӕн. Лично мӕнӕн заруни къуар. Зарын Газданови зартӕ дӕр, нӕхе ирон авторти зартӕ дӕр. Уӕдӕ уӕд зӕгъ-ма, Людмила, уӕдӕ уӕд ацы преми рамбулыныл бацархайдзыстут сымах Гӕздӕнты Булаты номыл преми уыдзӕни. Дыууӕ азы йӕ иу хатт дӕтдзысты. Мӕнӕ нӕ ныхас цӕмӕй райдыдтам, апарахат и, зӕгъгӕ, уыцы хъусынгӕнинаг Юра уый зӕгъын куы фӕтагъд кодта, зӕгъгӕ, Гӕздӕнты Булаты номыл преми дӕттын райдайдзысты музыкалон къордтӕн, цӕмӕй ирон музыкӕ, национ музыкӕ парахат кӕнӕм уый тыххӕй. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй ма ку бакосӕн, ма дзӕбӕх ку рахъиамӕт кӕнӕн, уӕд райсӕн. Цӕмӕннӕ ба? Люда, ӕмӕ дӕм афтӕ ма фӕкӕсӕд, мӕ иннӕ районтӕ дын ницы кусдзысты, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайдзысты. Фӕлӕ цы у ӕнтысты нысан? Ӕрӕфы район куы райсӕм, уӕд цӕуыл архайдзӕн тынгдӕр, цӕмӕй уыцы преми рамбула? Тынгдӕр цӕгъдун уавӕр, уӕдта заруни. Зарынмӕ мӕ цӕгъдынмӕ тынг дӕсны сты. Иугӕр абон дзурӕм ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоныл, национ музыкӕйыл, аивадыл. Куыд дӕм кӕсы, Людмила, куыд баст сты национ музыкӕ, аивад ӕмӕ ирон ӕвзаг? Бастӕнцӕ цӕмӕ, цӕмӕ нӕ ба сувӕллӕнттӕ нӕбал дзорунцӕ иронау, нӕбал, нӕбал сӕ фӕндуй уроктӕ дӕр кӕнун, ирон уроктӕ. Лӕгъуздӕр цӕунцӕ ирон уроктӕ. Стӕй дыгуронау дӕр уыйас нал дзурынц, нӕ? Дыгуронау нал. Районтӕм дӕр фӕхӕццӕ уыцы Хо, районтӕмӕ хо. Мӕ иугӕр сымах зарӕггӕнджыты къорд стут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ау, заргӕ куы кӕной иронау, мӕ ирон дзырд куы хъусой, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ уый ахадгӕ кӕны, цӕмӕй ӕвзаг хуыздӕр зонай ӕмӕ ӕмбарай, уымӕн. Афтӕ нӕу? Косӕн, еуобӕл косӕн, гъӕутӕмӕ дӕр цӕуӕн, хъӕбӕр берӕ гъӕутӕ ма еуобӕл косӕн. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыди сымахӕн уӕ къухы, уӕ зарӕггӕнджыты къордӕн? Иры фарни Ӕртӕ анзы фиццаг бунат ниййахӕста ибӕл. Ӕртӕ азы фӕдфӕдыл, нӕ? О, фӕдфӕдыл. Мӕ фидуанмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нысӕнттӕ ис, цӕмӕй. Ма уӕд о репертуары та фылдӕр цавӕр зарджытӕй зонынӕй ӕрӕджы Ирон зарджытӕ. Ӕрӕджы цавӕр зарӕг рацарӕзтат, уый ма мын уый ма нын радзурут, хорзӕхӕй, стӕй ахӕм фӕнд цӕмӕ ӕрцыди? Ирон зар Булат Газман, Булат Газданты Булаты. Газданти Булати зар хъӕлдзӕг зарӕг. Мах ӕй скодтан Гоцӕлти Калумбий дзурдтӕбӕл, ма гъӕутӕбӕл фӕлластан хечи зар. Уӕдта ма нӕ Алагирмӕ ӕрбахудтонцӕ ирон зарӕгмӕ фарӕ, ма уоми дӕр дзӕбӕх рацудан. Ӕндӕраст кӕнӕм нӕ уазӕджы режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, рӕстӕг, дам, ын бирӕ нӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Бузныг, Людмила, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Дӕ зӕрдӕйы аивад цӕры, дӕ зӕрдӕйы курдиат цӕры, дӕ зӕрдӕйы курдиӕттӕ тауын фӕнды, дӕ алыварс чи и, уыдоныл. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй Йосы стыр хорзӕхӕн куыд фӕзӕгъынц, къухӕй уырзӕй асгаргӕ хорзӕхтӕ дӕр куыд исат, афтӕ. Амен. Ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къордӕн стӕй кӕмдӕриддӕр уӕ бон уым куыд парахат кӕнат ирон ӕвзагмӕ, ирон аивад. Бузныг. Бӕлӕсты аууон донисӕны сӕрмӕ гӕзӕмӕ хъуысы дондзау чызджы зарӕг. Ӕмӕ та ног мӕ ныгуылд хур ныппар мын. Ӕрыхъал ис мӕ рох хъынцъым фӕстӕмӕ. Ӕрыхъал ис мӕ сӕфт бӕллиц мӕ риуы. Мӕ цӕстыл уайы халас сагъд цӕгӕрӕг. Мӕ зарӕг кӕд дӕ цӕссыгимӕ сиуи, Мӕ сӕфт бӕлоны къалати ӕдзӕрӕг. Йӕ пакуы калгӕ атахти кӕдӕмдӕр. Мӕн агуырдта йӕ цин ӕмӕ йӕ тыхсты. Кӕд чи зоны ӕнафоны дӕуӕн дӕр мӕ рухс сурӕт дӕ цӕстыты раз сысты. Алы дзӕуджыхъӕуккаг скъолайы дӕр разындзӕн, ирон ӕвзаджы уроктӕй кӕй суӕгъд кӕнынц, ахӕм ирон бинонты сывӕллӕттӕ. Иу хъыгагӕн ӕмӕ сӕ худинагӕн ӕцӕгӕйдӕр хъуыддаг у афтӕ. Фӕлӕ мах зонӕм ӕмӕ Хуыцау хорз, ахӕм адӕм фылдӕр сты, ӕмӕ ирон нӕ уӕвгӕйӕ ирон ӕвзаг иттӕг хорз чи зоны, йӕ ахӕм адӕмы. Уыдонӕй нӕм абон иу ӕрбацыди сомихаг адӕмыхатты минӕвар Карина Семикян. Карина, зӕрдиагӕй дыл ӕмбӕлӕм, стыр бузныг дын йӕ ахӕм бон, йӕ ахӕм бӕрӕгбон дӕ адӕмыхатты минӕварӕй мах цур кӕй дӕ, йӕ уый тыххӕй. Бузныг. Фӕлӕ куыд рауади Карина афтӕ, ӕмӕ сомихаг уӕвгӕйӕ иттӕг хорз зоныс иронау дзурын? Ӕз ам райгуырдтон Ирыстоны, Алагиры райгуырдтӕн, скъола уым фӕдӕн. Мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ фондзӕй стӕм иууылдӕр зонынц иронау. Мах уарзӕм, кӕрӕдзимӕ дӕр иронау дзурӕм. Мӕ ныййарджытӕ та дзырдтой, зонынц иронау? Мӕ фыд афтӕ дзырдта, мад ӕвзӕр дзырдта. Ну, уӕддӕр мбӕрстой ныхӕстӕ. Фӕлӕ мах уӕддӕр тынгдӕр ма ам райгуырдыстӕм. Кӕй у хонгӕ дӕр афтӕ фӕкӕнынц ирӕттӕ? Хонгӕ дӕр афтӕ фӕкӕнынц ирӕттӕ стут, зӕгъгӕ? Мӕн хо, хо, хонынц нӕ ирӕттӕ, ома. Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Карина, куы смӕсты вӕййыс. Уӕддӕр иронау. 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 Ма цытӕ фӕдзурыс, уӕд хъӕрныхӕсты дӕр иронау. Ну, о, о. Йемӕ сывӕллӕттӕ дӕр дыууӕ лӕппуйы мынимӕ иронау дзурын семӕ. Нӕ зонынц уыдон. Фӕлӕу, Карина, дӕхи взаг нӕ зоныс? Зонын ӕвзӕр. Иронау. Кӕс-ма, цыдӕр ахъӕр вӕййы. Ӕмӕ дын уый исты хуызы дӕ искуы дын куыд фӕзӕгъынц, искуы дӕ бахъыгдардта ирон ӕвзаг хуыздӕр кӕй зоныс? Нӕ, скъолайы дӕр начальный классы иронау цыдыстӕм. Ахуыр кодтам иронау. Дӕ алыварс ма чи уыди, скъолайы кӕимӕ ахуыр кодтай, уыдон иууылдӕр ирӕттӕ уыдысты? Нӕ, цӕмӕ уырыссӕгтӕ дӕр дзы уыди, ирӕттӕ фылдӕр. Уыдон дӕр дзырдтой? Науи, дам, бирӕ ахсджиаг, тынг ахсджиаг вӕййы иуӕй скъолайы, иннӕмӕй та сыхы уынджы куыд дзурынц ӕмӕ цавӕр ӕвзагыл дзурынц, уый. О, уый алагирӕгтӕ иронау дзурынц, уый дызӕрдыг дӕр нӕ фӕкӕндзынӕн. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, гӕнӕнимӕ уӕ сыхӕгтӕн сымахӕн цавӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ и, мӕнӕ уынджы сыхы ӕгъдау цы кӕй фӕхонынц, ахӕм. Ис уын ахӕм цавӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ дӕр сӕ схонӕм? Иронау кӕнӕм. Ма цы фӕкӕнут иронау? Ирӕттӕ куыд фӕкӕнынц, мах дӕр афтӕ. Ома бӕрӕгбӕтты кой кӕныс ды, Бӕрӕгбон дӕр, хо. Бӕрӕгбон дӕр, хо. Ма дуда фӕрсӕм ӕртӕ кӕрдзыны дӕр кӕныс? Кӕнын, хо. Уӕдтай, мӕ мадӕм уӕд сомихагӕй цы баззади? Ницы. Фӕлӕ ма дын уым Сомихы дын хӕстӕджытӕ нӕ баззад? Ис мын, ис, фӕлӕ ам райгуырдтӕн. Бӕрӕгбон истӕмӕйты фидауы? Ам райгуырдтӕн, мӕ уым куыд кӕнынц, цы кӕнынц, уый нӕ зонын. Нӕ зоныс? Нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Каринӕ уӕд нал къуылымпы кӕнӕм, къуылымпы кӕндзыстӕм нӕ, мӕ дӕ суӕгъд кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ кӕдӕм цӕудзынӕ, Каринӕ? Алагирмӕ. Кусгӕ та кӕм кӕныс? Пенсионеркӕ дӕн. А, афтӕ. Фӕлӕ нын загътой, мӕ кӕм куыстай, уым дӕр заводы куыстон. Иронау тынг арӕхстӕ. О, ирон ӕхсӕн, о, уырыссӕгтӕ дӕр дзы уыди, алы наци дӕр уыди. Бузныг, Каринӕ, дӕуӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ раст Лагирӕйӕ, уый тыххӕй. Дӕ фӕндаг фӕстӕмӕ лӕгъз рауайӕд. Стыр бузныг дын. Ӕмӕ мӕнӕ цы уарзондзинад дарыс ирон адӕммӕ, ахӕм уарзондзинад дын дӕхимӕ дӕр Бузныг. Бузныг, бузныг. Бузныг. Юра, Нӕ иннӕ уазӕгмӕ акӕсӕм. О. Все, Ацы студийы куыд рабӕрӕг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ никуы. Иуӕй ныхас кодтам Семикян Каринӕимӕ. Иннӕмӕй ныртӕккӕ хъусӕм, мӕзджытӕй цы зӕлтӕ цӕуынц, уый. Уӕдӕ нӕм ӕрбацыди уазӕг дӕр, ссыди, фӕлӕ уал сӕрмагонд ныхас. Чи зоны, уый у Люда. Каст фӕци журналистикӕйы факультет, фӕлӕ йӕ цард та музыкӕимӕ сбаста. Уый дӕр ма иу ӕмӕ нӕм ӕрбацыди раст Цхинвалӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй иууылдӕр базыдтат, уӕлдайдӕр та йӕ ном айхъуысти нӕ телеканал О, микрофоны хабӕрттӕ абон уынджы кӕй стӕм, кадавар сты, о, бузныг, Юра. Ӕмӕ бынтондӕр йӕ ном айхъуысти Осетия Ирыстоны цы проект ацыди Азармайы, зӕгъгӕ, уый архайӕг куы сийы, уый фӕстӕ. Рамбылдта уӕдӕ булӕмӕргъы преми дӕр. Зӕгъӕм ӕй, афон у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ нӕм раст Цхинвалӕй чи рхӕццӕ, уый та у Джиоты Люба. Люба гас нӕм цу. Стыр бузныг ахӕм бон ӕфцӕджы сӕрты кӕй ӕрбахызт ӕмӕ абон немӕ кӕй дӕ, гъе уый тыххӕй. Уӕддӕр, Люба, журналистикӕ ӕви музыкӕ? Мӕ бон сӕ дих кӕнын нӕу. Дыууӕтӕ дӕр тынг уарзын. Молохо тынг зын вӕййы адих кӕнын. Дыууӕтӕ дӕр мӕ сордолхот дӕр уыдысты. Ӕмӕ бынат сын и дӕ царды. Зарӕгӕн уый зонӕм, фӕлӕ журналистикӕйы куыстӕн дӕр нӕ? Ӕппын фылдӕр даже журналистикӕйӕн. Ӕмӕ цавӕр ӕвзагыл фӕфыссыс? Уырыссагау. Заргӕ иронау кӕнӕ фысгӕ то уырыссагау. Никӕй зӕрдӕхудты цӕуы. Ӕндӕр никӕй зӕрдӕхудты цӕуы. Заргӕ дам уырыссагау, дзургӕ та дам. Заргӕ иронау, дзургӕ та уырыссагау, зӕгъгӕ. Цӕмӕй ма кӕй фӕхъыг кӕнон. Люба, зӕгъ-ма, ирон ӕвзаг дӕ царды тынг зынгӕ бынат ахсы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ куы фехъусыс ӕмӕ раст нӕ дзурынц кӕнӕ хӕццӕ-мӕццӕ дзырдтытӕ кӕнынц, уӕд дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы? Ме нкъарӕнтӕ ӕмбарын байдайын ахӕм адӕмы. Нӕ, сӕхи аххос нӕ вӕййын байдайы, ирон ӕвзаг тынг хорз кӕй нӕ зонын байдайынц. Мӕ афтӕ сын зӕгъон раст нӕ дӕ. Нӕ, фӕлӕ уымӕ исты чингуытӕ бафӕрс. Де взаг фӕхъӕздыгдӕр кӕ, цӕмӕй дӕ ныхас рӕсугъддӕр ма алыхатт дӕр джӕхсы хъусовидын уа. Нӕ уый йӕ зонӕм, ирон ӕвзагӕн йӕ уавӕр Хуссар Иры хуыздӕр у. О, мӕ дӕр афтӕ кӕсы, хуыздӕр у уый. Куыннӕ, фӕлӕ литературон ӕвзаг уӕддӕр мах чысайнаг ӕвзаг хонӕм литературон, мӕ дзургӕ дӕр афтӕ кӕнӕм дзы, цы, ӕмӕ уый тыххӕй къуыдайрагау мӕ чысайнагау кӕй дзурынц, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг фылдӕр и. Дзургӕ почти алкуыдӕр кӕнынц, мӕ рӕстӕггӕ почти куыд загътон, ахӕм проблемӕ ис. Ирон ӕвзаг почти ӕмӕ уже дам систы йӕхи ныхӕстӕ. Аивады афтӕ куыд фӕзынц, нӕхи ирон кабардинский дам ма мын ацы Нӕхи уырыссаг ӕвзӕгтӕй. Люба, науӕй ма зарджытӕ фыссыныл дӕр бавнӕлдтай уымӕ дӕр, нӕ? Ома ныхӕстӕ фыссын зарджытӕм. Уӕ, фӕлӕ фысгӕ та зарджытӕ кӕнын англисагау. Цас цыдӕртӕ базыдтам абон. Ӕмӕ уӕд зӕгъӕм англисагау. Юра, ды зоныс англисагау? Абон нӕ о, фӕлӕ уӕддӕр абон нӕ эфир уымӕ нӕ раздахдзыстӕм, мах дзурӕм ирон ӕвзагыл абон. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ зарджыты ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕкӕсыс, уӕд дын дӕуӕн ахсджиагдӕр цы вӕййы, цӕмӕй дзы зарджыты рӕнхъыты раст ӕвӕрд уа, ӕви дзы цӕмӕй раст ирон ныхас уа? Уымӕн ӕмӕ хатт чидӕртӕ мӕнӕ рифмӕ дзы уа, зӕгъгӕ, ӕмӕ ныхӕстӕ кӕрӕдзийыл дӕр о, атъӕпӕн кӕндзысты кӕрӕдзийы фарс ныхӕстӕ. Хъуыды у адӕймагӕй зӕрдӕ сфӕхата, ӕви? Люда, бынат сын ӕвӕццӕгӕн Роза, Роза, салам дын из колхоза. Нӕ. Афтӕ дӕ куыд зӕгъын, нӕ, ирон ӕвзаг уӕддӕр гӕррӕсугъд у, цӕмӕй ахӕм ныхӕстӕй пайда кӕнӕм. Фӕлӕ сӕгдӕр нӕ зарджытӕн сӕ фыццаг ном, сӕ хъуыды у зӕрдӕмӕ сыбавналой ӕви? Зӕгъ-ма, Люба, ӕмӕ ирон ӕвзагыл зарӕг ныффыссын дӕм зындӕр фӕкӕсид ӕви англисаг, ӕви уырыссаг? Зарджытӕ рогӕй нӕ фыссын, мӕ мӕмырты ӕвзагыл дӕр тынг зын кӕсы. Ныхӕстӕ та? Зарӕг дӕр ма уыд, фӕлӕ цавӕрдӕр. Уӕддӕр ирон ӕвзаг кадджындӕр бынаты ис. Мӕм куыддӕр афтӕ лӕмбынӕгдӕр куы кӕсай, уӕд зӕрдӕ тыхсы. Ма фӕрӕдийон, растӕй зӕгъон, ма кӕй фӕхъыг кӕнон мӕ ныхасӕй, афтӕ куыддӕр. Уӕддӕр. Бамбӕрстам ӕй, йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы иронау зарын. Афтӕ у, Люба? Мӕнӕн абон дӕр акӕндзынӕ ирон зарӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл. Уымӕй размӕ ма дӕ афӕрсон, дӕ уарзондӕр зарӕг цавӕр у? Фӕд хуыйны, фӕлӕ абон уый нӕ зардзӕн. Уый зонӕм, уый зонӕм, уый нӕ зардзынӕ, фӕлӕ дын уый акъахынмӕ хъавдтӕн, цымӕ зӕгъын, тӕккӕ цавӕр зарӕг зӕгъдзӕн, ирон ӕви ӕндӕр ӕвзагыл. Уӕд ын ныхасы Куыд фӕзӕгъынц, нӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сценӕмӕ фӕндараст кӕнӕм, ӕрмӕст донмӕ хӕстӕг ма цу, мӕнмӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы ныххауӕн дӕр и, куыд фӕзӕгъынц, табуафси хъусӕм дӕм уӕдӕ. Бузныг. Мадӕлон ӕвзаг адӕмыхаттӕн йӕ бындур у, ӕмӕ йӕ уавӕр ӕнӕфӕцудгӕ куы уа, уӕд фидар уыдзӕн наци дӕр. Абон, абон дунейы цардыуаджы ӕрхъуыдыгонд фӕткӕвӕрд нӕхиуыл куы барӕм, уӕд тӕрсӕм ӕмӕ стыр дымгӕйы рӕстӕг бӕлас куыд афӕлдӕхы, афтӕ тыхджын дымгӕйы хуызӕн фесӕфдзӕни нӕ ӕвзаг дӕр. Ӕвзагмӕ культурӕ сты наци цӕрӕццаг чи кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Мах нӕ фӕнды, цӕмӕй а зӕххыл фесӕфа ирон ӕвзаг. Уӕдӕ уӕрӕхдӕр куы кӕсӕм, уӕд мах нӕ фӕнды, цӕмӕй фесӕфа уырыссаг ӕвзаг. Нӕхи бахъахъхъӕныны тыххӕй нӕ хъӕуы къӕрцхъусдӕр уӕвын, нӕхи цы у, ууыл фидар хӕцын. Емӕ абон цы фӕсивӕдимӕ ӕмӕ цы адӕмимӕ фембӕлдыстӕм, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ нӕ бон хатдзӕг скӕнын у ӕмӕ ирон ӕвзагӕн нырма тӕссаг нӕу. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд Иры дзыллӕ ӕмӕ зӕххыл ирон ӕвзаг макуы фесӕфӕд. Заречье. Новый дом с высоким уровнем комфорта и безопасности на улице Пушкинская, 8А. Экологически чистый район. Подземный паркинг с автомойкой и сезонным хранением автопокрышек. Спортивная игровая площадка. Озелененная и освещенная территория.